bon tardi, bon tardi fanático di Deporte Duro. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Aweta ki dia? Aweta djaluna kaba 18 di januari di aña 2021. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal ku internashonal. Mira ki mi por kuminsá bisa bo, Dolo, dolo, dolo. Est un dolo hopi dolo, dolo dolo, dolo ta hasi. Barcelona ayer a gana dos pa uno den 90. Ekipo di Atletico Bilbao ta empata. Anto den tempo extra nan ta sabi di kita e titulo di Supercopa, Copa del Rey for di Barcelona mas cu claro. Y por ultimo e cherry de bolo, ay, nan a saca Lionel Messi for di wega. Mas di deporte bina 24.8 aya banda nan. E odio, e rabia cu tin riba Barcelona, mira ki a extende, pero bo mes a la extende den forma cu mihor bo tin rabia riba un team, e ta extende bay den bo mes team. Mourinho ta menasa Bale di mande back Madrid. Anto aya banda nan tambe tin bisa tambe ku ekipo di Real Madrid ta choka ku Jarek Bale pasobra nan a hür e na Tottenham, pero awor aki si nan tin ku paga, aha, paga e e e faktura di Jarek Bale, mas su klaro ku nan bo sema le mande atrobe ekipo di Real Madrid, mas ku klaro. Nos tin pa bo tambe. Kisas e siman aki por kuminsá. Mira aki, mester wak. Nan ta bisa ver para creer. Mester wak ku e siman aki ta kuminsá pa lokual ta trata e parti di atendé ku e terenonan ku tin ku a yerba mas ku klaro. Nos tin pa bo basketbòl di Merka, mihó basketbòl ku tin pa lokual ta trata e parti tambe di weganan ku ta tin. Luiginho Hoyer ta bek ekipo di Victory Boys. Mas ku klaro, nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Ke mandi bon skit, bon bai niun kaminda. Paso ta aki tin deporte na 94.7. Feliciano bo t'ei nochi ta yawe djis aki rato. Sinta duri. Sinta duro nochi. Aha, sinta stret. Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum. Notifica nan aki. I nos ta bek na nos seshon di deporte. Bon apetito ta kome ora aki. Bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas su klaro. Pa tur esnan ku ta sigi Balance Salud un kontribushon. I si bo a siña pa bien bai bo lo bin. Tur kos bon Aruba bo fech natal. Awe ku ta 18, 18 di yanüari di aña 2021. Oye, uhum. Nos kasonan di covid a subi un tiki weder awe. Sí, despues ku nan ta na 99 ayera, awe nan a subi. Sí, nan a bai un stijg un tiki. Mi ta kiko, shen piko nan a bira? Shen kuater? Algo por estilo, shen tres, algo por estilo. A subi un tiki. Ya. E mende e ta baha bo e shen, subi riba shen, asin, subi baha. Sí, sí, e ta manera den wea. Ol be ol. Bon, nos tin sinku minuut pa sai 12 den su enemido 24.7. Bo ta den sintonia di Bos di Boneiru i bo ta skuchando e programa deportivo Deporte mi 94.7 Bos di Boneiru. Tras di kòntròl Feliciano da Silva piloto i bo serbidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciana. I nos ta kuminsá di e forma aki. E siman aki, ya, sa ku ta djaweps awor, tin manera un komienso. Un komienso di trabounan ku mester suma lugá pa lokual ta trata e infrastruktura di e vèldnan ku tin ku bai a yerba mas ku klaro. Despues ku simannan largu nos a bin ta señalá ku tres luna pasa, kuater luna pasa, sinku luna pasa, seis luna pasa nos no tende nada mas. Despues ku ta tin asuntu di tres luna, finalmente parse ku bos di buriko a bole yega shelu atrobe. Anto e bia aki ban wak ku djaweps awor òf den e siman aki mihó bisá ta bai tin komienso di e trabounan pa kuminsá traha riba e diferente parkenan. Sigur lo kuminsá na unu, segun esun di ATC ta esun ku nan ta bai ranka sali na dje. I pa asina e por kuminsá na pasa i pone por ta e promé kobada, sigur pa pasa e sistema di drenahe, etsetera, etsetera. I ku hendenan di Hulanda ku ta kinanan tambe ban spera ku ta e siman aki manera tur kos ta indiká ku ta bai tin e parti ei mas ku klaro. Si bo ripará bon, nos ta ku ehèmpel kada biaha riba nos bisiñanan akinanan i bo mira tambe na Kòrsou e vèlt di Sam Bunting Ballpark a keda una beyesa. Ku su yerba artifisial riba dje Sam Bunting Ballpark, ya, ke men di ol be ol pabou aki, nan a manera djis ku e holó di Boneiru, ku Boneiru tambe ten pensá di drecha algun parke ku yerba, pero nan a kohe mas spit ku Boneiru, ya, nan tin no ménos ku dos kancha di futbòl drechá kaba ku ta. E veld di Barber esun di Jong Holland ku yerba artifisial. Nan tin Sam Bunting Ballpark tambe kla ku yerba artifisial. Nan tin e Little League Ballpark na Muizenberg ku ta bai tuma lugá òf ku ta bai wòrdu traha un stadion. Esaki ta esaki ta un stadion i nos por a mira e presentashon tambe di e representante di Andruw Jones na televishon. Kon el a bisa ku e parke aki ta bini, parke aki ta bin habrí ora bo kana drenta, bo no sa mes ku ta un parke bo a drenta, al estilo di New York Yankees su parke, sa ku bo por a mira na televishon den fin di siman, ya. I tin tambe e pendiente esun tambe di Ozzie Albies tambe na Coral Specht, ke men di nan a kue un ventaha sigur riba nos akinanan na Boneiru. Pa lokual ta trata e parke di parkenan ku ta bai wòrdu traha próksimamente na Kòrsou. Ora aki ta manera un fever tin di trahamentu di parke i parkenan keremi. Parkenan sigur esun di Andrew Jones no ta dòs plaka. Parkenan kostoso ku ta bai wòrdu traha i e invershon ta bin djafó mas ku klaro pa traha parke aki. Mesun kos na Boneiru tambe invershon ta bin for di sigimen Hulanda pa atendé ku e parkenan aki sigur. Parke pa traha parke ta kostoso, pero e mantenshon ta importante, ya. Por traha drecha e parke di ATC, por drecha e parke di Rudy Boezem, por kambia yerba den stadion di Playa, etcetera, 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 pero e mantenshon ta esun ku ta konta sigur, pasobra ku nos por mira, ya. Di experiencianan caba anteriormente e parkenan cu no ta wordo mantene den ki estado nan ta awe y sigur esnan cu tin yerba artificial e yerba artificial por bay mas tanto pero basta mantene peñe muhe ora mester muhe nos ta biba den un clima tropico ya y asina y por sigui menciona cuanto cos bo tin cu haci pa un parke cu yerba artificial pa e yerba artificial por bay mas tanto aña cu ta posibel. Bon, ban spera cu e siman aki ya nos lo tende mas di e asunto di e parkenan cu ta bay haña yerba cu cosnan ta mustra un lus na horizonte cu cosnan ta bay cuminsa. Mi ta combersa ayera cu un dirigente di un di e ekiponan cu nan parke ta bay haña yerba. Mi di cu ne, Hombre, mi ke mendino. E siman aki tin cos cu parke ta bay haña yerba. Mi mira ñun invitacion a drenta pa prensa yega cerca. No ta mi cos, ta gobierno ta haci cos. Mi ke mendi, ban serio si. Ya, ora ku un dado momento tin algu di pasa na radio semper bai nos ta abrí pa trese informashonnan deportivo na radio. I otro radionan tambe mi ta kere. Mi no sinta warda gobièrnu manda invitashon pa nos aki por bini bin tuma bista i reportá ki ta bai pasando. Abo komo dirigente di un di e parkenan ku ta bai a yerba ta na bo Kowon bo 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 derecho di bisa no. Enan ki semper nan ta ku nos, enan ki semper nan ta manda informashon deportivo, nos no ta paga yun depchi, mester paga tampoko, so nos ta eksigí esei, p'esei nos tin nos sponsornan ku ta hasi nos programa. No, mi ta invitá, mi ta invitá prensa bini. Mi mes ta ku e telefòn, mi mes, si mi tin app mi ta manda pa nan, ey, tene kos aki tal ora mi ta na tereno anto bra ta bai tin asuntunan di e parke ku ta bai pone na yerba. Si bo por pasa un rato, laga ami keda sin bini. Ya, anto bra mayan ku Dios ke mi por tin labo di nada pasobra bo a invitá mi, ta mi keda sin bini. Pero aki na Boneiru nos tin manera un miedu, no ta mi kos, ta gobièrnu su kos. Ken ta gobièrnu? Gobièrnu ta nos ta gobièrnu. Ta nos ta pone un gobièrnu i nan ta nos ta baha un gobièrnu. Nan serio si rumannan. Se keda ke konan di timides nan. Manera ta mucha chikitu nos ta picha en micha spelen ku kikens nan. Aa. Bo sa bon bon ke kos ta bai tuma lugá, invitá prensa. Si bo mira ku nan no invitá prensa, invitá prensa pa bini. No mester ta mas patriótiko riba e lugá aki. P'esei no mester ta. Ah! Pensa mi oh. Pero òl be òl. Pero, tremendo. Ban spera ku lus na horizonte ta bira mas kla dia pa dia. Antobra kos ta bai ranka sali pa por fin por fan. Alabá sea Señor! Bos di Burico yega shelu un bia mas pa asina e parkenan por tin nan yerba proximamente. Mas cu claro. Bon! Manera e disco ta bisa, Doló, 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 es un doló, es un doló, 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 ay, ay, ay. Un Barcelona riba dos pa un ayera, faltando nada pa wega caba. A mira con Atletico di Bilbao ta empata. I despues ta bai ariba ku un golaso. Esei tabata un golaso, mi Dios Tata. Ai papa, ni un keeper na mundu no ta kue e bala ku a bai den nobenta ei. 3-2, Atletico Bilbao ta kita e mangar, ta kita e postre for di ekipo di Barcelona gana nan 3-2 pa kompletá e cherry de bolo. Prome ku wega kaba den tempu extra nan a saka The man himself ku ta Lionel Messi for di wega. Bon bon Jury ku por a drumi ya ta tin droom ta bula henter dia su henter anochi riba su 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 bibienda aya na na Belnem droom tabata bula rond ya de kas di Jury pa Jury hasi nada straño como de si bo na mira manera huma den den kas su kas ta sensia su kurpa un tiki ke men di Pa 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 e mal auranan sali fe su kas pasobra el a bisa muchu Barcelona yega tin nan kai afó òf keda eliminá pa e kopa pero òl bei òl finalmente nan a mira lus a paga den kai Juri i tur kos a keda ketu i Juri ka drumi te meinta kinanan pero pensando ku Barcelona mester a bai ku e titulo di kampion. Facebook tabata yen yen e nan a sali fe bo e kueba. Manera un Juni Gil nan ke a sali for e kueba, Jonathan de Wind nan ke tur a sali for e kueba. Mi sa, nan a skibi tantu kos, ya, Hesus sea. Anto hasta Jonathan a pone ku su siguiente yu ke traha, e ta yama e Bilbao. Ta kuende kabe bon. Ay Dios tata, ay Dios mio. All bay all. Pero un pabien pa tur esunnan ku ta Real Madrid, Barcelona no bira kampion, nan ta gosa, nan ta selebrá ke tur bai. Esunnan ku ta Atletico di Bilbao, nan ta hopi. Nan a basha hopi hende Atletico di Bilbao. Ayer asi tur esunnan ku ta Madrid a bira Atletico Bilbao. Ya. Anto bra un pabien na nan tambe mas ku klaro. Ya. Meresidamente nan a gana ku skor di 3-2 di Barcelona. Ora un kos ta bon, ta bon e ta, anto no tin nada mas pa bisa. Ganá ta ganá te den portishon a rei, manera nan ta bisa. Pero mientras tanto, kos ta birando kayente. Sí, sí, nan ta bisa kayente, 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 stof m'a laga sende. Kos ta birando kayente pa ekipo di. Real Madrid tambe ya nan tin un batata cayente caba ya pa firma tur hende sa di ken mi ta papia cu ta defensa principal di ekipo Real Madrid cu nan no por yega den un acuerdo cune ke tin chance di bay fe Real Madrid pa bay un otro ekipo uhmm awel all bay all Real Madrid choca cu Jarek Bale segun ta sali den prensa. E team di Real Madrid ta mal choká ku e futbolista Gareth Bale, segun nan ta informá. Ya, e gales, gales di ga, gales, si, Gareth Bale. Ora nan a kere ku nan a skapa i ku Bale lo hunga den Tottenham i kisas despues keda na Inglatera den Premier League. Esei no ta parse e kaso. Den Tottenham el a lekshoná meskos i no ta hungando serka Jose Mourinho. Bale tin kontrat ku e tim merengue te ku 2022, luna di yüni. Esei ta loke a sali den prensa. Mourinho ta menasá Bale di mand'é bèk Madrid, segun nan ta informá. For di Londres, Gareth Bale i Jose Mourinho tabatin un diskushon den stadion di Tottenham i e tékniko di Spurs a menasá e gales pa mand'é bèk Real Madrid si e no subi su nivel di training, segun nan ta informá. A traves di un audio ku a keda skuchá riba e plataforma ofisial dje ekipo di London, Spurs TV, durante di training, Mou a reta Bale pa e duna mas tantu den training. Bo ke keda òf bo ke bai Madrid i no hunga? Segun nan ta segun Mourinho ta bis'é. Segun Mourinho a puntra na. Ingles, mientras ku e kamara tabata focus riba trainen dje e keepernan. Pero e gritu dje tekniko portugues a alkansá e mikrofononan e mikrofononan i tur hende por a tende. Bale a regresá Tottenham, klub den kua el a bira profeshonal despues di shete temporada ku e ekipo madrileño. Pero den e aktual kampionato e no a duna loke a spera di dje. El a hunga apenas 160 minuut den kuater wega di Premier League. E gales a drenta komo un strea grandi den Real Madrid i a paresé na momentonan importante, pero su aktitut tabata blanko di krítika di fanatikadanan, kendenan semper a kuestioná e echo ku e ta preferá hunga gòlf en bes di futbòl, segun nan ta informá. Pero, na su regreso na London ku Tottenham, e fanatikonan di Spurs a imaginá ku lo nan mira e mihó vershon dje delantero slengu. Pero, den aktual temporada e no a regresá na su nivel. Jose Mourinho a duna instrukshon na Gareth Bale, ya. Bo ke keda aki òf bo ke bai Madrid i no hunga? Ui ui ui. Ora bo ta hür hende, bo ta hür e, bo ta kere ku bo ta skapa di dje. Ata tin chèns ku e ta bai anto ta keda riba bo payroll. Anto ta un hungadó no di dos plaka, un hungadó ku ta kosta plaka. Ai papa. Sálvase. Los que te dije. Sálvase quien pueda, manera ta bisa. Sálvase. Sálvese quien pueda. Well. Pero ya. Porta na New York a cera pa Didi Gregorius. Ah, nan a firma otro hende no. A firma otro hende pa den shortstop. Segor no. Nan a firma otro shortstop. LeMahieu. Nan a firma DJ LeMahieu. Nan a firme pa cuanto? Nan a firm'é mas o ménos pa nobenta miyon nan a firm'é. Mira? Femen di New York Didi lo no regresá pasobra nan a firma un shortstop ya na lugá kaminda Dudi tabata hunga. Ya. Pero ya, òl be òl, Didi ta haña trabou si. Didi lo haña trabou. Ta un tremendo pelotero, el a bati bon temporada pasá, ya. El a hunga tremendamente bon y lo haña trabou un caminda. Si haña na New York, el a haña otro caminda. Nan ta bisa e team di New York Yankees a firma e infielder estrella DJ LeMahieu pa seis temporada pa 90 miyon di dollar. LeMahieu su deseo tabata pa keda e team di Yankees. A parse dado momento ku e lo a bai otro club. Dodgers, Mets i Azulejos tabata tambe duru su tras. Den dos temporada den 195 wega ku e team di Yankees el a bati 336 ku 36 homerun i 129 RBI ku 43 doblete. Na 2020 el a sali kampion bate di Liga Americana. E tabatin kaba un titulo di bateo den Liga Nashonal. E ta un bon pelotero sigur. Seis temporada pa 90 miyon di dòler. Ya, esaki ta e shortstop DJ LeMahieu. Ku lo hunga pa ekipo neoyorkino. Párate quieto. Párate que te. Uhu, uhu. Ya bo sa. Mientras tanto, vèldnan ta wòrdu drechá, pero nos ke tende tambe kon ta ku e vèldnan, òf e vèld, no e vèldnan, ya, e vèld di Little League Ballpark. Tambe e mal ku tin hendenan di Nederland akinan, Kikkerland, kuminsá wak ya e asuntu di e parkenan ku tin òf e parke ku tin di Little League kon ta hasi esaki pa drecha esaki. Pasobra na Kòrsou pegá ku nos aki no ménos ku sinku pelotero a firma den fin di siman ku ekiponan di beisbòl di Grandes Liga. Gideon Marlin, Mi a logra e promé meta, awor mi ta bai traha pa yega Liga Grandi, segun nan ta informá. Gideon Marlin huntu ku su manager den e selekshon di Senior League, tambe su manager den hubenil i den Double A, Gideon Gideon Jansen, Gideon Marlin, uhum, sorry. El a firma ku ekipo di Texas Ranger, ya. Esaki ta e prome pelotero ku a firma ku e ekipo di Texas Ranger. Tambe Karim Ayoubi tabata un sentimento hopi great pa pone mi firma pa bira pelotero profeshonal. Karim Ayoubi tambe a firma. Mi sa ku ta famia di ai ai no di nos kolega akinan na radio ku ta Zamir Ayoubi si si Karim Ayoubi Karim Alcala Ayoubi no no Karim Ayoubi no ta hende su nomber si tur hende ta su famia no otro ku a firma ta Giovanni Reinita e kos di mas dushi den mi karera tabata e hit ku hasi nos kampion di Karibe. El a garantisá su estudio den kontrat ku Boston Red Sox. Otro pelotero ku a firma, anto Jackie Josepa. Mi ta konsiente ku awor e trabou mes a kuminsá. E hóben aki nos por a mil'e na televishon, Josepa. Giselle Burnett a bisa ku e desishon pa firma no tabata fásil. Su tata a dun'e lus bèrdè pa tuma su desishon pa firma. El a firma huntu ku ekipo di Boston Red Sox, anto Jackie Josepa a firma huntu ku ekipo di Arizona Diamondbacks. Oye, unu, dos, tres, kuater, sinku pelotero. Wèl, wèl. Tin otro tambe, Nigel Calmes. Nan ta bisa Nigel Calmes kende tabata catcher awor a bira pitcher y lo participa den training special na Republica Dominicana. Wak cuanto pelotero firma ey. Wak cuanto pelotero firma pega cu nos aki. Sobra eynan tambe ora enan di Hulanda ta hiba nan Little League Ballpark laga nan wak e Little League Ballpark ki por hasi ya pasobra akinan tambe merece di tin un parke di Little League anto nechi bon tene no loke tin awor aki loke tin awor aki ta un desaster please hiba enan aya tambe. Bai wak e parke di Little League ya, anto wak kiko por hasi pa kuminsá drecha e parke aki pa pone na òrdu. Pone na òrdu. Si tin ku buska un beheerder, pone un beheerder p'e. Por fabor. Ya. Esun di softball di Bonaire ke mi sa ta kiko ta warda pa kuminsá drech'el. Mi sa ku ta Karnaval 2022 ta warda yega, so ta Karnaval tin den 2021, pero wak ku tin Karnaval den 2022 pa kuminsá drecha esun di Bonaire aki, e parke di Jossy Bucol Ballpark. Tambe ta un desaster, ya, desaster, desaster. Oye. Ñe kopa drecha rumannan. Hopi kopa drecha. Ta kon ta hasi? Drecha konan pa kaba. Ya. Pandemia ta den aki, deporte ta drai. Sa drecha kosnan pa kaba mas ku klaro. Pendiente pa djeshete, djeshete si, djeshete di febrüari aki pa ranka sali ku futebole na Boneiru. Uhum, futebole. Ya, ban wak kon ta bai. Mi ta kere dia na ainda mester FFB mester haña kontesta kaba pa hende bai stadion. So ya kaba Hulanda di kita asunto di restrikshon pa buelonan di unda di unda, laga avion kuminsá baha numa. Awel avion a kuminsá baha, habri stadion pa hendenan tambe kuminsá wega. Distansha sosial? Distansha sosial, no ta problema. Sinku shende bo bai den stadion, seis shende bo bai den stadion trankil, ya. Stop ke kos di kiko ta no por esaki por esei por pasobra ku covid no ta bai, covid no ta bai. Ya, Covid t'ei pa keda, anto stop ke ku e muchachadanan ei. Kere mi, ya, pasobra N tin obligashon tampoko pa tuma bakuna. Ya, esun ku kier ta tuma e bakuna, bo no ta obligá na tuma e bakuna tampoko. Ya, aba esei ta pone ku Covid gaat niet. Ya, ami poñ'é, abo poñ'é, nos tur poñ'é. Feliciano, wak e telefòn yo. Wak e telefòn. Hmm, wèl wèl. Jandoret Riders ta rekordá bintisinku aña di eksistensia. Bintisinku aña pasá nan di nan a instituí òf nan a lanta e Jandoret Riders, mas ku klaro. Ya, bintisinku aña di eksistensia di Jandoret Riders ku ta un tim di veterano di beisbòl. Oye, tin hende na liña? No tin hende na liña. Max di mi yam'é ora e kaba. Max, si ta sèn bo tin pa mi ta yama. Si ta kos i otro kos si bisa mi sa. Si ta kobra bo ta kobra mi? No! No, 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 Max, no, no. Mi tin sèn, bo ta djaluna, djaluna di saka sèn. Ya? Dja. Ai, ai, ai. Well. Papiando di firmamento aki, prospecto cubano a firma cu Marlins pa tres punto sinku miyon dollar. Nan ta bisa fo'i Santo Domingo e prospecto cubano Jedy Capé a firma contract cu Miami Marlins pa un suma di tres punto sinku miyon y ta pertenece na academia di Herrera Family na Republica Dominicana. Herrera Family, tende bon. E shortstop Capé, prospecto internacional number dies di acuerdo cu Major League Baseball Pipeline, a confirma un contract pa e suma di tres punto sinku miyon di dollar, esun di mas alto pa un prospecto internacional den historia dje ekipo. Na momento cu a firma Contract tabata presente e director internacional di Marlins, Fernando Siguienol, su trainer y e preparador fisico Willington Herrera dje Academia Herrera Family caminda e prospecto ta keda. E prospecto a nace na Havana, ya, esta Cuba, Havana, Cuba. El a yega Republica Dominicana den 2018 y a declara di ke firma ke franquicia di Florida. I esei lo ta un soño ku ta bira realidat, segun nan ta informá. E e komunidat kubano na Miami ta realmente grandi. Mi tin konfiansa den mi mes. Mi ta un pelotero agresivo ku ta bati na tur dos banda di plato, segun nan ta informá. Tambe mi konosé bon e ABC di beisbòl, pero tabata na Repúblika Dominikana ku real realmente m'a konosé e wega. Mi mester traha mas riba mi defensa, segun e pelotero di diesocho aña. Yedi Capé tabata un dje djesun prospectonan firmá dia djesun di yanüari ultimo pa ekipo di Miami Marlins. Ivy Saraus na liña. No, Ivy a bia papia aki caba. Bon tardi, Ivy Saraus. Hallo. Hallo, hallo. Hallo, Ibi bo ta den aire, un bon siman. Sí, mesun kos mi ta deseá pa bo i tambe pa tur e bon fanátikonan di futbòl ku ta skuchando Bos di Boneiru. Ok. Tantu den esterior komo aki na Antia Hulandes. Perfekto. Wòti, bo sa kada biaha no ku mi tende bo menshoná nòmber di Max Center, bo sa e ta lanta un un tenshon den mi òm. Hesus sea, ta konta tenshon. Pasobra e ta pone mi kòrda riba, bo ta kòrda e e e ku FFB a organisá un un kampionato. Bo ta kòrda kiko a pasa ku Flamingo? No, refreská mi memoria. Ta tur komi poko ora, bo mester refreská Kòrda mi bon memoria. ku Flamingo no a gana ningun wega. Ah, esun den e 60 aña di FFB. Exactamente. Ah, ok, sí, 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 sí. Anto mi mester bisa nomás, mi mester stop di saka mentira. E ta sakando mentira den ki sentido? Wak yu wòti, tempu ku mi ku Max a yega na un akuerdo, no? Aha. Ta bèrdat ku lokual ku lo bisa, pero e tabata kana spantá. Hesus sea. Danki Dios pa e kovis ku a bin di Boneiru ku nan a para wega wòrta ki wòrti. Si mi ta gaña Max por yama bisa òf kualker fanat bon fanatikonan di Flamingo pasobra kòrda bon ni nos mes no por a bai wak wega. Ato bisa mas para stel stel. Pasobra manera nan habri e portanan pa e hende por bini na kantidat Boneiru, anto nos ta bai wak ku bèrdat ku skervanevel. Anto ke yu di dje no ku mi tin nada kontra pasobra nan a e ta den selekshon pa bai hunga kasi por bisa mundial. Pa bai klasifiká pa yega mundial. Pero aki nan, ora bon, nan a demostrá kaba kiko Jurek a hasi. Jurek sa empal. Eksaktamente. Awel asina ta ku mi ta bisa Max no para ketu. No papia kuenti maletin tampoko, pasobra awor aki nan ami ni traha mi no ta traha no. Pero Max si ta traha. Sí, sí. Ato ta tur hende ta tras di dje, kòrda bon. Bo ta hasi esta propaganda p'e wòti. Korekto, Ku sí. Max a bisa e aros Di el di tigre. tigre. Awel asina ta, bis'é keda trankil, no ansha su bida. Ok. Bon, Mi ta bis'é. ate asuntu tambe di yama bo papia skondi, skondi ku bo tambe mi no ta kontento k'esei. Bon. Papia publikamente. Pasobra ta Dios sa ku ta un un kos ku e ta bin pidi bo bo i mester. Voorschot. Bo a komprendé? Ok to. Danki pa yama. Danki, danki. Ay Dios. Ay ay ay. Bo mester sa i Mister House aki e no ta para ketu no. E ta duna un toke spesial den programa. Max Sumper tambe ta duna un toke spesial. Alipio Gulu, ui, mi amigo Topo Gigio, hopi dia sin tene nada di dje tambe. Hopi esnan ku ta yama ta duna un toke spesial. Tur esnan ku ta skucha tambe, ya. Òl be òl, mi ke kòrda bosan ku awe si, ku Dios tu poder, nochi Willem ta ei bèk. Nan ta turno liber, ta soti hopi ko na kachete pa lòs saka bai. Ke men di awe nochi t'ei. Bala bala bek ku su programa Trae Noticia, bo no perdié ruman, pasobra awe ta one two punch den Trae Noticia. Ok. Bon, pa nos kontinua pa lokual ta deporte, tin akuerdo pa pelea Anthony Joshua kontra Tyson Fury, segun nan ta informá. Oh, Joshua kontra Tyson Fury, Hesus sea! Ambo moketa ta kai, raketo, ol bay ol. Hmm. Djokovic ta desea mihó kondishonnan pa tenistanan, segun nan ta informá. Wèl, wèl. Ta hopi kos tin ta drai den deporte, sigur sigur. Ol bay ol, mester bisa ku. Deporte mundialmente ta lantando kabes atrobe bek poko poko ya y esaki lo baña bo den aña aki lo baña bo ku nan ta bai wak haña chèns pa deporte a bai wak e diferente rama di deportenan bek un kos si ta ku ta shen shen sigur ku weganan olimpiko lo kontinua e aña aki. Ya, el a para aña pasá nan di esnan aki ku aña 2021 ta bai tin Weganan Olímpiko na Hapon, pero kos ta ku Hapon tambe a dal un brote di Covid, so tin un variante den Covid awor aki, awor aki esun ku ta mata hende no ta dje pisai mas den e promé ola, den e dos ola aki e variante ta ke ta pega mas rápido. Ta pega mas rápido ku esun ku tabata promé ku tabata killer, ku ta mata hendenan. Ora ku esun ku tin awor ki ta pega rápido, e ta besmet, men ta bisa, rápido. Tin un variante ya den e asuntu di covid aki. Òl be òl. Ta bon pa bo sigui notisianan djaserka, ya. I kere mi, un di e notisianan bon pa bo sigui ta esunnan lokal, pero esun di Caracol ta tremendo ruman. Ta un profesionalismo enorme e canal aki di Colombia, Caracol Noticia. Bon, nos ta yegando 20 pa den sonido 24.7 Bos di Boneiru. Practicamente nos a pasa riba tur asuntonan di deporte caba, ya. Y laga nos djis tira un bista atrobe te cu djasabra ultimo na be standing, ya, pa locual ta trata NBA, e basketball miyo na Merca, of no miyo na mundo, no na Merca so, na mundo, ya. Boston Celtics tin un Un record bon, ocho ganá tres pèrdí, ta riba den Atlantic, sigui pa Philadelphia ku nuebe i kuater, Brooklyn, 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 Brooklyn Nets ku shete i seis. Awor ku James Harden ta den Brooklyn Nets e kos ta bira peligroso ruman, peligroso mes! New York Knicks ta sinku i ocho i Toronto Raptors ta tres i ocho. Den Central, Milwaukee Bucks ta riba, nuebe i kuater, sigui pa Indiana Pacers, ocho i kuater, Cleveland Cavaliers, seis i shete, Chicago Bulls, kuater i ocho, i Detroit Pistons, dos ganá i nuebe pèrdí. Den South East, Orlando Magic ta riba, seis i seis, Charlotte Hornets ta seis i shete, Atlanta Hawks, sinku i seis, Miami ya ta kuater i seis. I Miami Heat, kuater i seis, i Washington Wizards ta tres ganá ocho pèrdí. Den Pasífiko, Lakers ta riba ku e mihó rèkòrt te ainda den basketbòl na Merka, 11 ganá tres pèrdí, sigui pa LA Clippers ku tin nuebe i kuater. Nos tin tambe ekipo di Phoenix Suns ku tin shete i kuater, Golden State Warriors ku seis i seis i Sacramento Kings tin sinku ganá ocho pèrdí. Den Southwest, Dallas Mavericks ta riba seis i sinku, sigui pa San Antonio Spurs ku seis i seis, Memphis Grizzlies ta sinku ganá seis pèrdí, Houston Rockets tin kuater i seis i New Orleans tin kuater ganá shete pèrdí. Den Northwest ta Utah Jazz ta riba ocho i kuater, Portland Blazers ta shete i sinku, Denver tin seis i seis, Oklahoma City Thunder tin seis i seis i Minnesota den sótano ku tres ganá ocho pèrdí. Esei ta pa lokual ta trata sigur e standing ta ku djasabra último den basketbòl aya na Merka. Esaki ta spesial pa Jurik, Jurik Marchena. Jurik! A di pena don sa pena largo Jurik, keda bo trankilo. Suavecito mi primo. Otro bron prospecto di Barcelona, Alex Calado. Otro bon prospecto di Barcelona, Alex Calado. E team di Barcelona cu tin varios futbolista hoben Ya hungando ariba ku e prome tim, tin otro mucha ku ta primintí hopi den Alex Callado. Callado ta hunga den Barcelona B, kaminda e ta kapitan i lider di e osena. Resientemente den un wega di e filial Alex Callado a duna show. Fuera di ta talento, e tin tambe tremendo karisma komo futbolista. Pronto bo por mira e hobe aki den e team A di Barcelona. Tende su nomber bon, Alex Calado. Otro prospecto di Barcelona cu ta pendiente pa subi cu ekipo grandi. Mas cu claro. Ay ay ay. Ta conta asi. Yalurs asina kriwel ke ta pone bo asi di ridikulo asi yalurs si. No sa si yalurs no. Yalurs. Wel. Feliciano, nos no ta kòrta ainda, keda bo trankil. Asi bo ko, no, no, nos ta kla pa kòrta ainda. Se, se, keda trankil Feliciano, no bira benout. Spanta mi pa rosea Feliciano. Awe, awe. Keda, E nan por yama papia ku Feliciano pa mi por fabor. Ay papa. Tin carnaval a yega na porta ei, pa abri pa drenta. Carnaval bon bini aki ta na. Si, carnaval bon bini. Ta cua ta esaki? Esei? Abel bon. Cua ta ta cuen ki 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 esei tin? Mi ta duna bo señal. Esun cu mi ta duna señal, esei ta bon. Ai ai ai. Masha di un cu mi ta Ruti. Ruti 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 mi dushi. Radichi Agustin Radichi Agustin Ruti antaba ku lollipop. Ai ai ai. Chinto no chinto si. Well si. Cual chinto esei? Ta hopi chinto tin. Chinto Carlo? Bon. Bon, carnaval tin carnaval aki ora nos cera cu carnaval. Carnaval bon bini aki ta na cas bo ta. Carnaval bon bini bon. Abala. Ta kon ba yega ki carnaval un dos tres facil corte corta numa. Y nos ta bek den nos parti final di edicion di Deporte pa awe awe cu ta diesocho caba di januari di aña 2021. El Tigre Transport pasando di pie di split ta cerca El Tigre bo mester ta. Bo sa cu El Tigre ta bende mas barata cu tur otro caminda no? Mi ta saca. Bo ta saca. Bo ta co. Bo yama den simai? El Tigre ta El Tigre amo. El Tigre ta ta un El Tigre ta un tin tin dos. Ya. Mas barata no hay. Santo, Piedra, Split ta Tigre. Pa Tigre ta Tigre. Claro no. Ki bo ta kier? Bo kier ta game? Kere bo cuminsa? Kere bo kuminsá ku tigre ta mas barata? Awèl, ta loba el tigre. Carniceria Latino, ku nan telefòn shete un shete ochenta i kuater dies dos. Bo mester sa awe ta djaluna di bonchi. Dia di bonchi, bo ta kushina bo bon bonchi, rabu, karni, sa, repchi, salu den dje. Kushina bo bon boli funchi pone un batrei, bo ta bisa e dushi, papi, awe ta bonchi. E e. Pone na mes no mi come mi casa corte bonchi asina ki den si bo ta corte funchi ta pone bonchi pone bonchi laga e come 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 bo le come come dushi tin mas con por laga mi amor bin na mi ta yo bin saca pa bo ta bo le yene atrobe dushi tene koki tin ku bai cumpra pan ay mi amor manda mi a come bonchi ki mi por lanta mi afe cama aki laga mi yu dushi bo ta sali awe bo ta bula afo awe. Ay no mi amor mi por no. Barika lumbra aki mira ki amo ay Jesus sea mi konta kuantu luna mi tin bo ta barika lumbra aki a dushi drumi numa bonchi awe karesei latino bai lele bo bonchi bon si lele bonchi lele si lele mi komo ta lele yambo lele bonchi karesei latino ta warda bin kuma tur e kosnan bon ku nan ta ofrese bo. New World Supermarket seka long chun chan zeng e chines sing seng. Antiol pa riba antiol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long. Paso long ta bende bon barata. Mira aki esta barato dame dos. Seka long bo mester ta pa ganga kai mesora na kamin di bai lagun. E supermerkado ta bon bon yena ruman. Tur kos bo ta haña bou di un dak serka long chun chan zeng e chines sing seng. Telefon shete no shete 23 32. Ackerman Auto Supplies cu su Hyundai, Mitsubishi y tambe Ford. Mira aki amo, Ford Raptor nan a yega atrobe amo. Pero e Ford Raptor nan ka yega nan tin doño caba. Nan tin doño caba. Ay ay ay. Mira aki nan a dal un Ford Raptor cora cu a yega. Mira aki nan a bira loco bati bay Ackerman. Si mi ke cumpra kico torno bolbe nan di. E tin doño kaba. Bo ke kumpra, no ta problema. Skibi bo nomber akinan, kuminsá atendé ku e bankonan. Den e siguiente zending, bo Ford Raptor ta yega. E pikòpnan ku ta kuendo plasa bestial, ruman. Ford Raptor ta wòrdu akompañá pa Mitsubishi i tambe Hyundai. Hahaai. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel. Ayera ta tin e game show. Mira aki, pa bo, pa bo gana premio, amo. Si, si, ta tin Bonaire nan a participa ayera. Porque tapanan di Amstel, no? Amstel, si, si, Amstel. Wak e suma, dale numa. No papia mes di Heineken, Amstel Bright, y tambe su, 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 du, pu, pi, piti, pu, kiko? Zulia! Hahaai! Y tambe nan ta gente tambe Juice Ever Fresh, San Pellegrino, Zeta di Oro, Ponche Bonaire, Climax, ay ta masha hopi cosa. JC Herrera, pasa y comproba pa bo mes cuanto productonan ki ta representa aki na Boneiru. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, plastina condenser, bearing, punt y as. Napa ta keda Napa. Awor aki tambe ke baterianan, bo mesa bateria, bateria di legria, pam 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 pam, dushi amo, bateria, bitin pum, di legria na Napa. Na Napa bo mester tapa bo bateria pa bo auto kore tfum, facil, dushi riba e kareteranan di Boneiru. I no lubida ku nan tin taya tambe, taya center tambe ta bala bala yena ku taya nan ka kaba yega. Weima ku su fèrf al spar, e fèrf ka yega i a pega Weima Boneiru. Weima, òsi bo ta ei? Weima, mira aki bo mester beits, bo mester fèrf, bo mester tambe di kwashi, bo mester ròl kwas, bo mester blòk kwas, bo mester radiator kwas, bo tin mester traha yabri, bo mester power tools ku ta zaagmashin, boormashin, bo mester fèrf pa boto. Kiko loko bo tin mester? Bo tin mester beis tambe, marka kabòt. Amo ta un direkshon tiam. Wey ma Boneiru kompadre. Sorry, ta un palabra nan ki ta papia ora nan ta drecha bo fèrf pa bo pa bo bai kuné. Fèrfnan di Weima ta kampion mundial. Deka Weima bo mester ta. Weima bin pa keda. Anto ku Oswald ras na kabes, nada por bai robes. Al kontrario, mas mihó so ku bo bira. Special Security Services, komensa. Special Security Services, asuntu di vigilancia ta den nan man tur como mester keda ruman. Special Security Services tin e truck blinda pa hiba placa. Claro no, e por recoge esnan bay hibele caminda cu bo ke. Yena bancomaticonan ta Special Security Services no tin cuenti nada no. Trabou garantisá di un forma fásil i tambe efisiente, pero ku un siguridat enorme. Special Security Services na Kaminda Noord Nikiboko, 717 81 25. Saludo pa Benito Derks di Special Security Services. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real bo ta dale fásil bo sa. Anto Dani kin ta bira pa paga no. Dani bisa bo kuantu pa gana ocho shen a teki un dos tres kuater sinku seis shete ocho. Ok bon bo kere na papel i shen of bo kere na papel i sinkuenta of bo kere na binti. Bisa mi kon ku bo ke mi ta dreche pa bo. Tesei ta Dani Christian Loteria Spavo Real ta na bo wega di number di Boneiru prome despues di Kòrsou. Ayera sali na Boneiru, 49 dieseis den kabes, dieskuater 58 60 41. Wega di number Kòrsou a sali 25 21 den kabes, 51 38 33 05. Pabien pa esnan ka gana, si bo no a gana sigui pruba bo suerte na loteria Spavo, Pavo, pero e pavo real, mas ku klaro. I Pump Station Rincon pa bo ten trankil Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, botri gas chikitu i tambe awor aki zeta pa motor di auto tantu diesel komo gasolin ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Bo sa ku karchi telefòn tambe bo ta ainda? Bo sa ku na Pump Station Rincon bo ta yega trenk masha trankil mes no tin kuenti fila largu djaki te aya pa pump no Pump Station Rincon ruman. Gasolin limpi limpi garantisá tankinan a wòrdu limpiá un aña pasá limpi limpi anto pa ora ku bo ke pa bai ku e pòmp pa sera ku bo ke bai sigui tènk bo ta usa e karchi di banko ayá asi pam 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 primi kuantu gasolin o gasoil bo mester na ki pòmp bo ta pará yena di bo numa trankil klaro pòmp stashon Rincon mira aki inovashon ta nan. E tambe fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki, blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, fábrika di blòki Valentina na kuminsá traha. Fábrika di blòki Valentina a kuminsá traha. Keda pendiente pasobra dak ta wòrdu armá, vloer ta wòrdu bashá pa e mònster di mashin ku ta na kaminda basha por dos 3000 blòki pa dia. Fábrika di blòki Valentina a kuminsá i nan tabata trahando riba e vloer, e plataforma di e mashin, e mashin nobo ku ta bai skupi blòki na Boneiru aki, ku Dios ni ta basta kompadre. Pero nan tin balustrada, nan kabesia pa pilar, ya, nan tin tambe, kiko mas? Nan tin banki beton, mesa di beton, baki mata, tur! Fábrika di blòki Valentina! I Punta Blanco Chicken Farm, pe di mas tierno, mas dushi di mundu, te nan di win. Esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skolnan mi a laga sa ku webunan di win ta dushi. Pero mas ku klar si, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru, ante tera pa mata. No lubita tera pa mata. Dianan ku awaseru ta kai, wak e tera ku Punta Blanco ta bende riba merkado. E ta bon paketá den saku di plastic. Ya, anto bo ta us'é fásil. Ora bo kabi us'é, bo ta lora e pa sa e plastic bag, ward'é, bo por sigui us'é. E tera ta i masha masha bon tera mes. Esun ku punta blanku tin riba merkado barata, seis dòler pa saku. Seis dòler, bo ta gòrda bo tera pa mata, bo mata ta flora masha bunita mes. Punta blanku chicken farm. I tambe Auto City BV ku Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Auto City Boneiru! Bo a tende ku Suzuki ta ekonómiko na gasolin? Bo sa ku Suzuki ta un outo ku tin teknologia hapones altísimo? Bo sa ku e Baleno, e Vitara ta outonan masha gustá mes? Bo sa ku e Jeep Jimny, ya, di Suzuki tambe ta hopi gustá mes? Bo sa ku Auto City ta yena tur papel pa bo òf e ta bi bo ta bin serka nan, nan ta sòru pa tur papel ta na òrdu pa bo bai banko pa asina kisas bo haña e fiansa ku bo tin mester? Auto City Boneiru ruman. Auto City Boneiru! Ta un palabra nan ta papia ruman. Yega. Tur piesa na stòk tur ora tambe na Auto City Boneiru representante di Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. E ta Bonaire Builders BV, bo mester sa e kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha, ta ken a traha e kas? Bonaire Builders BV. Bonaire Builders BV a traha e kas amo. Para te kieto amo, ya bo sa. Kas a wòrdu nèchi traha. Famia ta biba bon ku otro, bisiña ta biba bon ku otro, pues e kas ta nèchi traha. Bonaire Builders BV, mas ku klaro, kasnan na kamin di bai Nieuw Amsterdam, ku Herbert de Jong a traha pa Fundashon Kas Boneriano, 701 63 58 numero di telefon. Quiter, bo mester sa pa tur heavy equipment, hürmentu di heavy equipment ta Quiter. Loader, bobcat, excavator, bo mester di dump truck pa basha shusha afó, limpiamento di tereno, kobamento di berput. Quiter, i no lubidá tambe ku nan ta bende porta i bentana aluminium. Kantidat di modèl nobo kabi yega di porta i bentana aluminium. Nan tin tegels tambe na stòk tambe. Kiko mas? Ta kachinchun bo mester ta na Quiter. I tin un fun store tambe bo mester sa. San Valentino aki bon por pasa sin bo regalá bo frei, bo kasá algu nèchi, algu bunita. Bo mester antobra. Bo ta buska algo p'e di San Valentino na Tung Fong Store. Tin masha hopi kos bunito mester kabi yega p'e San Valentino aki. Bo deseá esun tambe ku bo tin un atmirashon p'e, ku bo bis'é, Dushi, mi stima bo. E e regalo mes di Tung Fong Store ta bai papia pa bo. Si e ta papia un palabra, ta un palabra e ta papia, amor, komprenshon, tur kos. Tung Fong Store ta wara bo buska bo regalo di San Valentino einan. E tambe nos strea tambe. Bo mester hasi nos trea? Ya bo sa. Nos a yoga kuma 25 dòler di un kuarto sifra riba un punto di benta. Ingrid ku Ruth a warda bo pasa nos trea. Yega rònt Boneiru tin ofisina di nos trea. Klaro no. Nos trea. Ta loba pa enan di nos trea mas ku klaro enan ku ta lanta trempan drecha tur kos pa kantornan habri na ora tambe. Esnan di nos trea. Wilka NV. Beton pa beton. Tur beton ta beton, betonnan ku ta mara bini na e heru, ta esnan di Wilka NV. Bo mester sa, nan tin klenku, nan tin blòki kuater, blòki seis, blòki ocho. Wilka NV, yòmber. Solo pa Gunther Serous, hòm. Nos a komprendé ku e tin santu ku piedra na stòk, e tin aros tambe na stòk. E men di Wilka NV ta hasi wega, ta un palabra e ta papia. I tambe Flamingo parti renta pa stul, mesa, pan i mesa, tent, chafing dish, tayo, bestek, grill. Flamingo parti renta kualke selebrashon ku bo tin chikitu, mediano, dia nan ki bo básiko grandi, chikitu o mediano, bo mester ta na Flamingo parti renta bo mester ta. I tambe nos siña tambe di kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, tur nan tin kuminda pa e na kria bon. Keda pendiente pa e siguiente marshe, e marshe di kria bon, pa bo keda bon bon, kria bon, hahai. Malas Surinaamse eten, hey Malas hoe is het? Prettige week voor u Malas. Uh-huh, ku telefon 782 1586. Voor mitad di 12 abril, tur djabièrnè, djasabe, djadomingo, ke kumindanan di Surinam mas dushi ku tin. Ya di nasi, bami, moksi moksi, roti, ay lekker roti, schat, dushi Malas, heel lekker Malas. Hey, heb je pika Malas? Ja, die pika is er ook bij hoor, is geen probleem. Ja. Malas, malas, kaya kasike, kaya kasike ayanan na Norte Saliña. Asina manera bo ta subi esnan ki bo ta subi, bo ta kita mesora na bo man drechi bo ta haña Malas Surinaamse Eten. Union Mini Market, kaya Emerenciana. Bo mes a abri di djaluna te ku djabièrnè, djasaba ku djadumingu tambe abri. Anto nan ta ofresé bo tur tipo di komestibel, fruta i berdura na gran kantidat. Nan ta ofresé bo tur e korantnan ku ta sali, ku ta yega Boneiru tambe. I nan ta ofresé bo tambe kosmétika tambe na gran kantidat. Belèg fresku tur atardi tambe. Tur esakinan na Union Mina i Marka serka Patricia ku su crew. Bo mester ta. I tambe e weganan efisiente ku ta di Constant BV. Constant BV ta bisa bo ku awor ku nan di awa ta bai subi, wak pa bo tin un wese efisiente, anto esun ku ta usa ménos awa posibel. Anto no bo ta ñe na Constant. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta sero sero diesinko, nan ta pendiente pa e venenunan pa mata tur e onkruidnan. Si, si, si. Si, si, tur e matanan ku ta nase ku bon ke pa nase, nan ta bende soba tur veneno a kaba. Veneno nan a bende pisá, pasobra nan sa awa ta kai, onkruid ta nase, ya tur kaminda, wèl, nan tin e veneno pa mata e onkruidnan na Constant BV. Ya, i laga nos papia tambe di nos yanda di di Walter Valverde ku su Val Green, e man di Val Green. Walter Valverde ta bisa bo ku. E tegesnan t'ei, anto e top di granit tambe t'ei di Valgreen. Mas ku klaro, telefòn shete sero un sero kuater dies tres. E Multipost Toshiba NV pa mashina di kopia marka Lexmark, Ricoh i tambe Toshiba ta na Multipost Toshiba NV bo mester ta. E sentro di kopia tambe ta tremendo ruman. I kas di musika boneriano ku bo tin un yu ke ta siña toka drum, for di seis aña e por siña toka drum na kas di musika boneriano. No hay tiempo para mas. Awe nochi werentey, djis a keda su programa ta bay cuminsa, Dark Abraham a fia un camisa cora, cora cora den caya cora. Mañana bo ta fia un ta James, un seka Elvis ta blauw. E solucion. Color cua? Pas? Color kico? Es un hel? Ata hel, es un di pa boso. Pa solucion e yama. Pipit! Ayo! Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna diesocho di januari. E prome Trai Noticia dje aña aki y naturalmente nos ta cuminsa deseando tur nos fiel oyentenan rond mundo un feliz aña binti bintiun. Nos ta spera ku e ta un aña kargá promé lugá ku salú, ku nos ta keda librá di e pandemia ei, òf en todo kaso e pandemia lo ta bou di kòntròl, kaminda ku nos por reanudá nos bida diario normal bèk. Naturalmente reglanan di higiena nos lo lo keda usa tambe den tempu ku no tin pandemia, pasobra esei semper lo ta bon pa nos kuida nos mes i kuida esunnan rondó di nos. Nos a kuminsá e programa awe, naturalmente kachetenan ta será for di diesun di desèmber, kachetenan loke lòs. Nos t'ei pa duna oportunidat pa tur hende manera semper por papia, interkambiá, diferensiá di opinion. Nos lema ta masha simpel, bisa loke bo tin riba bo kurason, nada ku bo papia no ta algu di hende bobo, tur opinion ta konta. Úniko kos ku nos ta pidi, respetá esun di otro. Manera nos ta bisa semper, e programa aki ta defendé ekspreshon liber te na morto, respetando ku kisas no tur ora nos ta di akuerdo ku otro. Demokrasia ta un estado di mente. Mi sa ku ta bia ta difísil pa hende bib'é al pie de la letra, pero te na e momentunan aki, pa mi en todo kaso, ta e úniko sistema ku ta duna realse na dignidat di e ser humano. E ser humano ku ta un kriatura úniko den kreashon, ku su propio pensamentu, ku su propio sentimiento, ku su propio destino, ku su derecho irrevokabel di outodeterminá, di outodeterminashon, e ta disidí riba su bida, e ta disidí riba su kurpa, e ta disidí riba su futuro, pero semper dor ku e ta un ser sosial, ku e ta biba den kolektividat ku otro, e mester tene kuenta ku otro. Ta p'esei no ta por nada ta bisa ku bo libertat ta kaba kaminda esun di mi ta kuminsá. Si nos dos ta biba banda di otro, Nos por biba na pas ku otro, anto bieunan ta ta ekspres'é bon. No planta bonchi kanti tranké pasobra e ora kisas e lagadishi dje bisiña ta bin kome. Ke men asina bo traspasá e liña ku ta separá bo tereno for e tereno di mi, bo a kita en prinsipio bo a kita mi libertat, bo a kita mi privasidat. Ta p'esei bo ta mantené bo riba bo tereno, mi ta mantené mi riba mi tereno, nos ta biba e ora ei felis i kontentu ban di otro. Kolega Watty, felis aña pa bo, tur kos bon pa bo tambe, pa bo famia, henter bo famia, bo amistatnan. Kon bo a sera aña? Bon, sera aña ku trabou, ta tin hopi trabou. Den desèmber sigur nos mester keha, ya, ta tin hopi selebrashon aki aya na diferente kas di famia, e nan no a biaha di mes di e pandemia e ta keda Boneiru mes. Anto obra aki aya ta tin hopi hende hasi kos na kas. Perspectiva di binti 21 pa bo, naturalmente personal pero tambe nogoshi. Bon, 2020 nos tin ku bisa tabata un aña pèrdí. Nos tin ku bisa el e flat. Pa negoshi? Pa negoshi tabata un aña pèrdí. Ni e binti ni e final e un drecha kor. E final e no por drecha tur e ocho lunanan ku nos tabata pará ketu, ya. Ègt ketu pará? Sí, ègt ketu pará, ya. Draai riba un non-regeling, esei nos ta draai riba dje, normal. Paso normal of den Sí, sí, tur e nos tur. Nos tur, sí. Antobra ta un aña perdí. Ban spera ki aña aki ta un aña mas fructífero, 2021. El a cuminsa atrobe keto atrobe, pasobra e medidanan cu Gezaghebber a tuma ta pone cu den e sector cu nos ta ta ketu. Aki aya Dios ta bisa ta choca pero en ta horca. Ey bon. Ya, si si. Dios ta choca pero en ta horca. Ok, bunita. Bunita. Anto bra ban spera cu nos ta sali bon for di e aña aki. Pa locual ta trata mi persona mes, un aña toch bendiciona sigur pa mi muchanan, pa mi yunan. Ya, tur dos a logra traha nan mes cas den e aña cu ta tras di lomba. E ta un bendishon. Ya, bo mucha. Mihor, mihor bo ta gradisido. Sí, mi ta gradisido ku nan a logra traha nan mes kas. Tin hende bisa e pandemia a krea oportunidat nobo pasobra bo ta sinta na kas, bo tin ku pensa kreativo pasobra si no, nan ta bisa bo por resa kuantu bo ke duna mi pan di kada dia, pero si bo no sali bai busk'é, si bo no sali bai traha bo no ta hañ'é. El a, el a, bo, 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 bo a sinta pensa Otro kos, nan mester riba nivel komersial ku lo bo por hasi pasobra e buraku t'ei, bo tin ku yen'é. El a hasi bo kreativo di un manera? El a hasi mi kreativo den un forma kaminda ku ya bo tin ku buska otro fuente di entrada. Ya, antobra esei a pone ku mi a bai riba un otro fuente di entrada ya den 2020. Pasobra si mi keda pensa riba esun di trabou so, e no ta yega ya pa un otro parti di fuente di entrada i den esei ya mi tin mi mama ku no ta shen shen mas, antobra tin hende tira bista p'e mester kubri e gastunan tambe ku tur e kosnan ku ta bini aserka etcetera tambe. Mi tin empleado pa paga tambe. I bo mester bo ta un director bo nan ta paga nan ta paga bo ochenta por shento. No. No. Anto bra bo tin un wak otro fuente di entrada i esei mi a hasi. Ok. Mi a hasi pa mi haña otro fuente di entrada pa mi por sigui sobrevivi ya den e parti di e pandemia aki. Korekto. Esei ta bon. Mi ta desea bo tambe bia mas riba e tereno tambe. Ojalá den e aña aki tambe kisas mas kreatividat yega aserka bo pa bo por sigui desaroyá personalmente na e nivel ku bo ta deseá. Piloto, ku a bai ku bo? Anto piloto ta kue su resibo. Piloto kue resibo. Debe, debe atrobe. Nan ke para, nan ke para ku su debe un rato. Kue fèn kuminsá seke. Bon, nos un por keda sin papia, nos no ta bira rondó di e, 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 e ta bira rondó di e barí. E un momento dado nos komportashon komo hende den riba tur nivel, mi ta bai mustra dedo riba ningun hende, a laga di deseá den fin ai, ku konsekuensia, mi ta papia di polítiko, di gobernante, di ami komo siudadano, di nos komo siudadano, a kousa si ku e kòntròl, e dominio nos a tene e pandemia a sali un ratu fei man. El a sali un ratu fei man. El a sali fei man, pero atrobe un dado momento ta keda, laga bisa por ehèmpel, Nesunnan ku tin e parti di, bisa por ehèmpel, e e e bevoegheid. Sí, outoridat. Outoridat, sí, pa e kosnan kana nètjes, ya. I en bèrdat, kon bo ta, e kos ta anochi, kon bo ta hasi di kita un tradishon ku pa promé bia nos ta ñe nos kuné? Bo por kit'é. Bo no por kit'é. No, e úniko kos bo tin ku bo por hasi un apelashon. Bo por hasi un apelashon. Bo no por kit'é. Ya, anto bra, esei loke a pasa. Sí. Un tradishon djawe pa mañan bo no ta kit'é. Ta di mucha, hopi difísil. Si bo tin años ta selebrá Pasku, bo tin años selebrá Aña Nobo, ya, kon bo ta kit'é? Di, di, di promé bia den mi bida Ku mi a haña mi ku un situashon asina aki den bida real, kaminda ku un dado momento tin algu ku ta menasá eksistensia di hende. Sigur. Promé bia den mi bida. Pero den realidat si. Den realidat si. E por tabata guera, nos bisa ku Boneiru ta den guera. Esaki esaki ta un guera sin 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 arma. No, por Ta ehèmpel. mata hende, ta mata hende, tin mester arma. Tin bala. Bueno, ami no a sinti hopi pasobra tur hende sa ku normalmente ora ku aña ta kaba mi ta bai afó. Ya ke mi ta bai afó, mi ta pas'é mi ku mi kasá òf si nos bai ku nos yunan. Dus riba riba e nivel ei e no a afektá. Pero e aña aki por ehèmpel pa mi tambe yena mi dia, mi a organisá dos dia di Pasku, un desayuno mainta, pero e ta difísil pasobra ken sí ken no mi ta invitá. Korekto. Ta kua te kua te amigu mas yegá òf ta kua te wak famia bo ta mi ta laga famia un ratu manda pasobra famia ta outomátik. Pero bia bo ke pas'é den ku amistat. M'a organis'é un dies hende pero mi tin ku hasi un tiki ketu pasobra si mi mi invitá bo to Feliciano ta mi amigu tambe sa bo kon el a keda afó. Entonces e ta difísil ke bo tin ku bai adaptá bo mes na e e laga nos bisa den e sirkunstansia ku a krea. E ta duru. Aña nobo, aña nobo. Abo un dado bo ta haci ele, bo ta consciente ey mi ta invita X hende. Pero un dado momento, mesun bon cu nos ta trata nos mes aki nan of tene nos ta regla, otronan ta bini djafo, nan ta haci un cos uitgebreid, ya, uitgebreid, ya, cu te nan haci nan cos, te nan a bay nan lugar bek, ya, pero nan a haci un cos tur afo, ya, tur afo nan a haci ele. Anto mi ta bisa tin ora, ey, nos ta wak nos hende nan, pero esun ku a bini djafó i ku a hasi un kos djaki te aya, te awe, e ta, e ta, e ta, bo ta, bo ta. E ta perhudiká nos, si no. No, no ku no ta Pasobra si nan hasié den nan ku nan ey, i nan a kue nan kaminda bai afó. Ha, no, ta, ta tur ta biba afó, tur ta biba akinan. No tin, Tin pero ta mi keda tin akinan, ta tur ta bai afó. Ami lokual ku mi ta haña ta ku henter e kuenta di e pandemia aki, kere mi. Mi ta haña ku tur kos ta basá na kontrolá hende. Sí, sí. Kontrolá hende, kontrolá hende. E en ta duna mi e sensashon ku nan tin miedu di pèrdè hende. Komprondé mi bo? Mi a kaptá bo kiko ke. E ta kontrolá hende sí ta masha fuerte mes. Sí, sí. No, e ta bèrdat pasobra e e punto ta ku si si laga mi hasi mi análisis mi mi ta eksperto pero si e hende mi a rebote a bisa si su tradishon tabata eks anto e tin ku bai komport'é otro manera. E no por. E ta difícil. Anto e ta único arma ku bo tin ta di kontrol'é ku sankshon, ku spant'é, ku but, ku kiko ke eseinan. Pero, pero, mi ta kere ku. Pero te na unda bo por yega ke ku e loke ei? Te na unda? Bo ta yega leu, pero bo, wak, bo, loke bo tin ku hasi atrobe ta un apelashon riba e hende su propio responsabilidat. Mi ta mira ku nan ta edukando e hendenan. Arthur Sealy a skibi. Nan, nan, ta, ta, Dominá, dominá, dominá. Sí. Kontrolá, kontrolá, pero edukashon mes En ta un bai. ta en ta biniendo. No, pasobra en ta bai, pas dikon? Dikon e no ta bai? Pasobra Arthur tambe a skibi, Arthur Sealy a bisa, bo nan mester busca un eksperto pa wak kon hende ta komportá su mes, pa wak kon bo ta kambia komportashon di hende. E ta difísil, foral bo ta biba den un pais demokratiko. Mas a mi Korekto. bisa, wak, Ora si bo ta den bon, un pais wak. demokratiko, mi ta kue Hulanda. Despues nos ainda pasobra nos ta hopi leu ainda di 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 en berdad biba profundamente democratico. Paisnan ka desaroya democraticamente no, mi ta papia di paisnan manera Europa nort bay ariba, Hulanda bay ariba, henter e norteño ta masha duro pa nan acepta cu bo ta mishi cu nan libertad individual no, mi no ni libertad colectivo, libertad individual. Uno di e paisnan ei cu a buta un impuesto riba mangel. Riba mangel. Pasobra e mangel supuestamente ta malu pa salud di hende. Sí. Pueblo a lanta formal. Sí, sí, sí. Pasobra, anto locual cu mi a tende e dia tabata nan ke goberna hasta manera cu mi ta controla mi salud. Correcto. Kiko esaki? Correcto, sí. Esei e derecho di autodeterminacion di hende. Sí. Anto esei ami tambe ta sinti aki nan. Nan no ta bezig ta edukando e hendenan ni nada. Nan no ta importa. Asta mi ta haña anto e sensashon ku no ta importa nan ku hende muri, basta ku esnan ku keda atras wordo bon kontrolá. Tambe importa, importa. Pero ta p'esei mi ta kere atrobe ta Feliciano ta bisa ta eduká. Ta jammer ke e no tin e kantika, e tin e kantika na man di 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 ku Roger a traha ku gobierno a tuma. Dus no boncha riba otro. Paso un tin otro manera. No. Oyente bo oyente bo ta na liña. Pero déjame explica bo algun situacion ku nos ta nos ta Bon manera. tarde mi amigo Nochi, feliz aña. Ka bo tambe ruman. Tur kos bon ta Toncho Nicolas. Doncho. Tende, bo sa boso sa tok ku nos a forma parti di Holanda. Sí. Awor kabinete Rutte number tres a kai. Sí. Sí. Ki konsekuensia e lo por tin pa nos aki na awor aki? Mi ta bay purba kontest'é. Sí, mi a skucha na tele. Bo ta skucha. Sí. Bon, te keda. Sí. Dus en bèrdat e e libertat individual di hende ta masha difísil. Ta komportashon. Sí, sí. Komportashon ta e úniko, ami ta kere ta e úniko arma ku bo tin ta komportá. Pasobra asta ora bo bakuná no. Ja. Ora bo bakuna no fika bo boka bo bo recibo bo brasa Feliciano. Ja. I i wak o e bakunashon no ta obligatorio tampoko. E no ta obligatorio. Bon nan ta bes nan ta yega un momento dado ku nan ta. Pero e no ta obligatorio te na e momento nan ke. E no ta direktamente obligatorio pero nan lo kontrola hende. Nan bisa por ehempel bo bai belasting bo por tene belasting kantoor mañana Dios kier si bo no tin bo ta bakuna. Awor si ami Bo por biaha si bo no tin Si bakuna. ami tin si ami tin nobenta aña no por ehempel of mi tin ochenta aña si mi bisa oke mi ta bakuna pasobra ta mi mi ta Ma mira ta ta hende ta hasi con e ta tur pa mi Si. Mi no bo bisa mi no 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 ami ta comprende ni mi ta bai biaha tampoco mas No te mi ta keda sin bakuna Esei e si no por. ta obligatorio No e no y ta es mas mi ta haña un dalmento e E pregunta cu Zamir Ayoub a haci nos primer mandatario e tabata sumamente valido. Ya, el a bisa tende un cosa aki, bo despues di vacuna abo prome como ehempel. No contesta, no sendo oyente. Oyente, no contesta, oyente bo ta nia. Nochi, bon tardi. Eh, mi amigo Dufi. Segun bo ta papiando mi a comprende cu bo a pasa bon aña hunto cu bo famianan Bo tambe. feliz y contento. Un saludo pa Walter Mereciano y pa Feliciano. Bo tambe. Danki. Tende Lottie, loke mi ke trece dilanti na opinion publico ta henter e asunto cu señor Ewald Abdul y ami personalmente nos a bay entrega un carta na gobierno pa buta e camino djabou bira Boulevard Dòkter Michael Hermelijn. Awor, nos no haña kontesta ni nada, pero riba kaya bo ta tende ku tur hende ta rabia pasobra Kaminda Djabou mester keda yama Kaminda Djabou, mes koko Hanchi Abuana mester keda yama. Awor, nos, tantu Ewald Abdul ku ami, no tin problema ku nan laga e kaminda keda yama Kaminda Djabou, pero bou di Kaminda Djabou ei bo ta buta na e bòrchi, Kaminda Djabou, Dòkter Michael Hermelijn. Por lo ménos. Bo a komplasé ku e klientenan ku e dòkter ta tin i tur e otronan di Boneiru ku tambe ta tin sierto apresio pa e pober hòmber ku a fayesé. Ma komprendé. Bo, pero awor ke ben gobièrnu mes no a reakshoná ainda. Gobièrnu a reakshoná, so gobièrnu ta manda e konan via su kantornan na otro ofisinanan pa tuma konseho. So akinan nan por tuma niun konseho. Si ta Wilhelmina nan ta ku yam'é mashora, e ta skibí ku dos wei. Sí. Sí. Ma como digo, ke gobierno via di ainda bosa no hay un, un reaccion oficial. Contesta, con siquiera cu nan a ricibi e carta, anke cu nos entregue personalmente, bo nan a firma si cu nan a ricibi e ke otro palabra por ta. Cuanto tempo cu, cuanto tempo cu bosa a mand'e? A pasa un luna, dos luna? Pasa casi un siman, dos siman despues cu Dòkter Remlena Pero cuanto tempo a pasa? Un luna? A pasa mas dos, tres luna Ah, wel, ora bo ta tin cu rapel'é. Bo tin cu e mesun carta ei, e mesun carta cu bo ta haci scribi ariba rapel. Bon, mi ta bisa e wak Abdul, pero e bin e bai seca nan, so ami tin dolo y lombo aki nan cu Mi ta comprende. No, loke, loke e conseho ta, si abo cu tin interes p'e caya e nomber keda ketu, nan tampoco ta, ta duna interes. Bo tin cu keda primi. Pero pakiko un tur hende para yora grita ora nan tende ku Dòkter Romero muri òf ta matá e ta mi sa pero. M'a komprendé, trankilo. Sí. Danki Dufi. Kontesta di e problema monetario, keda Sí, da? e di si e ta preferá pa un ku tin mas nesesidat di dje pa tum'é. No. Bo kontesta mester ta ku pasobra tin hopi hende tin duda den e vasina ainda, hombre e bakuna. Komo ehèmpel, komo promé mandatario di e pais, di e isla aki, mi ta tum'é promé. Homber den anto ba kita tur pániko ku bo ser tene kos aki den e pueblo ta biba ku ey, e koi por tin side effect, e koi por tin kiko, e koi por tin tòrno. Homber den. Awe hecho ke tum'é promé no ta kita e side effect. No, no ta kita e side effect, pero un dado momento bo ta kita e e tension ku tin tene koi e kos aki lo ta bai bon ku mi si òf no. Bo ta komprende ke mi ke menti? E kontesta no tabata. Un contesta cu bo a sinti e feeling cu hey, mi ta dispuesto di tuma e vacuna. Mi ta dispuesto hasta muri pa mi edad. Correcto. Oyente otro lia. Ami si ta oye cu el a contesta bon. Oyente otro Ok, lia. ta bon, no tin El a problema. contesta, Ta, el a ta bon, ta cada den su opinion. Su contesta tabata cu e no ta cay den esnan cu mester bay prome, anto e ta sigui gewoon manera su edad ta. No comprende. Ok. Oyente otro E lia. e e caminda por keda cu e nomber caminda djabou. Pero e e retonde tin cu bira Dòkter Hermelijn. E retonde, no e caminda. Ah, E bon, caminda bon. por keda caminda djabou. Un Pero bon, e un nomber bon. pa ami, pa ami e nomber, e retonde tin cu haña di Dòkter Hermelijn. E caminda djabou por keda cu su nomber, pero e retonde mi pa ami ta haña e nomber dje dòkter. Danki. Mi ta aprecia. Dufi, ta spera cu Dufi a tende un alternativa. E men e caminda, e retorno ta mas fuerte, pasobra e retorno ta cue tur e tres caminda. E ta cue caminda Amsterdam, Caya Djabou, anto con yama esun? Si, con yama esun di. Cuayan? E con yama esun cu ta baha Noord-Zeeland, ta nan tres ta yega hunte, to? Caya Amsterdam. Caya Amsterdam, Caya Djabou, anto esun di Noord-Zeeland cu ta bay e scol. De acuerdo con No, de acuerdo con Pero dan tres tegen. Dos si un tenia. School ta brede school, pero no sa Boy, bo ta na liña, papiao. Boy, bo ta na liña, papiao. Pasa bon siman. Hallo. El Boris, ke tu? E ta ei? Bo tin bo tin bin bij den Bo ta ei, boy? Ba manera para praktijk, Feliciano. Hallo. Ta ke pasao? Bo tin un aya ta abrí? Si aya si ta abrí no? Ah abo si? Pasenshi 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 Boy bo ta ei? Hallo Boy no ta drentando. Por a purba atrobe. El a sera bo. Bon dus ami lo mi ke sera e parti di covid asina aki. Tende nos ta bin mustra dedo riba nuende. E ta ei, ban komportá pa nos dominá. E no ta bai pa ora aki tampoco. No, pa colmo, pa colmo tur na caminda cu ta un variante cu ta super, super mas contagioso. Sí, ke ta contagioso, corecto. Bo mira Caracol Noticia, nan a bisa na Colombia tambe ta contagia masha pisa mes, es un variante. Sí, esun di Inglaterra. Di Inglaterra, sí. So tin mas variante, tin di Sur Africa, tin di Brasil, tin di Japon y Merca tambe tin un. Anto e hendenan di Boneiru awe meinta matendo cu mi ke duna nan di conseho, di curason. E hendenan na Boneiru tabatin hopi ta hopi nonchalant. Anto nan ta kana den nan kabes ku ideanan eronio. Un di e ideanan ku nan ta kana kuné ta ku Boneiru ta un isla rondoná ku laman, anto ku nos tin solo. Anto ku nos tin airu salu, anto esei ta pone ku nos no ta pega ku. No ta bèrdat, no kere den webi gai si. Keda ser, keda ser alerta pa bo ta higiénikamente bon, keda mantené distansia. E storia ku hende ku airu salu ta mata vírus, lubidá e koi. Esei si no no tin ningun base sientífiko riba dje. I kòrda ku ta Boneiru ta úniko isla den mundu. Kòrsou tambe ta un isla, Aruba ta isla, Grecia ta un dje isla, un dje paisnan. Parti di planeta mundo Boneiru ta forma parti dje. Si, si, e ta bai. Oyente bo ta na liña. Eber bo ta na liña. Tampoco ta tra. Lama sera? No yama riba e. No yama riba dje awe pasobra nos nos tecnico a perde praktijk. El a perde praktijk. Hopi di e nochi el a perde praktijk. E tin ku laga Jarin dun'e les di nobo. Ta kisi ta? Esaki ta factura. Factura di di. Di Nilo. Aha. Si, si. Cu ami un dado momento. Bo ke papia riba Nilo toch? Si, si. Mi ta gra, mi ta djis una un djis un pida so cu loke mi a graba pone riba Facebook. Si. Cu un dado momento bo ta skirbi hopi den e e e comunidad cu e homber ke haci un cu e doshen treshen hende of shen cincuenta shen doshen hende loke cu no ta berdad. No ta. Cincuenta? Ya. Cincuenta. Ya. Anto obra laga nos ta cla y raspa. E factura aki ta numerá di nos trabou 48 22 y e tin precisamente kico e homber aki a huur cerca mi y kico mi a set up p'e. Ke mente cu ta un primo di mi. Lei como aki ta primo di mi, cierto otro hende tambe lo a sali defende mesun cos. Pa niun hende no bay saca un plan eroneo of un idea eroneo cu ta un cos djaki te aya wordo haci. Ke men di, mi e factura ta ey, si acaso ke cosa cu mester bay corte, mi ta dispuesto di bay tambe cu mi factura. Sí, Ya, lógico. Corte pa mustra cu hallo, te cosnan aki manera a yursa cu nos. Sí, sí, Hombre de. Wak, e, e, e hecho cu fi, via dje fiesta cierto cos a, a plama, ta un hecho. Bo, bo a trobe den bo, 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 bo tio grandi ta bisa, e lechi a plama, bo Bon por po, bon por E cuema. ta. E ta. Kla, un tin, un tin ni yora riba dje, no, yora morto, no bai bisa Ja. despues, morto, morto a cai Morto caba. a cai caba. Loke nos tin cu haci awor ta, Kon ta evit'é? Pa Nilo, pa nos, pa nos tur, pa den futuro. Korekto. Klaro, ta esei e úniko manera bo hasi, pasobra e tin niun sentido, pasobra si no bo ta bai mustra dede ta ken a faya, ken no a kontrolá, dikon polis si ta tei, dikon bai, nos ta keda kla asina nunka mas. Dus laga nos hasié e faya tuma lugá. Fayo a tuma lugar un cos cu a ta tin consecuencia, esey a pasa, nos ta bay Correcto, pero un dado momento ora bo ta ora bo ta un hende no nochi cu bo cu bo ta consecuente bo bo ta bo ta actua riba tur level. Anto esey bo ta sinti na Boneiru. Pasobra na final di mi di di mi di mi di mi cos mi pone nos como boneriano mester worde merece trata miho. Hombre, pasobra bo ta mira otronan si cu nan mento ta haci nan cosnan nan ta con dal bay anto bra Niun medida, nada. No, esei bo razon. Ya, Esei ta shen por laga shen. nos pon un ehempel mes den un establecimentu hulandes europeo ku tin net banda parker Plaza di Banco Mundial. Kantidat di hende, pero bo Sigur, no mira sigur. No e nada, dato. nada, no, no, niun aktua. No, esei Ya. ta, esei ta berdad. Anto bo ban serio, si bo ta aktua kontra un, aktua kontra tur òf no aktua kontra ningun. I ta mesun kos mi ta bai diskutí awor, pasobra nos ta diskutiendo den seno di e sindikatonan, nos tin hopi preokupashon ku a bini ku un regla spesial pa polisnan. Tampoco. Nan si por keda seis dia den karantena, anto sali. Ta kiko esei? Pero no, bo tin por keda seis dia den karantena, pero ora bo bai kas. Nan tin ku bai traha ocho pa kuater, des kuater ora bo bai drenta. Ami no ta komprende henter e. Pero esei. Kemen ku diskriminashon riba e isla aki un ta un ko ku ta solamente den hendenan afó, pero e ta ofishalmente anto. Sí, mi mi ta bai, nos ta bezig ku huntu ku e sindikato di polis ku no ta di akuerdo kuné. Mi ta sa dje kos ei. Sí, sí, sí. Kon sende señor Molina papia Molina. Sí, e Nan a presidente. bai serka gezaghebber na bestuurkantoor. Bo tende el? Sí, sí. Oh, so. Nan ta yama nan funshonnan vital. Pero ban como de duana así no ta. Anyhow, e ta un No, kos pero ku. pero na Kòrsou tambe nan ta nan a bin ku sierto kos asina na batesta i nan di no no. No. No libra, nan di yo mester E koe libra. ta bai kibra Ya, henter na e struktura. batesta nan a bin ku e situashon kasi idéntiko. Nan di no no no. Si bo ta tin covid bo ta keda kas. Sí, i si ta Ya. dies dia karantena ta dies dia. Korekto. Pasobra e ta bai e polis ku tin ku ta kuminsá den karantena para mi. Ami ta kana bai. Sí. Mi si mi ta enfrentá bo. Pasobra bo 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 ta bo ta kontagiá ke mi ta bai bo ta bai brua tur kos den Bo ta otro. bai brua tur kos den otro. Den regla no. Ta meskor bo ta eduká un mucha. Bo por eduká bo yu awe ku tal straf mañana ku otro straf. No, Un bo ta straf bo bo tin ta ku brua e mucha mes bo tin ku kompletamente. keda konsekuente. Konsekuente bo tin ku keda. Korekto el bingo. Tene Rotonde. hende ku ta yama via app, please no yama via app pasobra e no ta funcionando awe. Mester dreché. No rabia. Pero e parti técnico a keda un luna fuera ta manera laia poco frustracion den dje. Awa la muhe, un con a pasa. Dia bo ta tera di cu bisa nochi ora cuminsa papia di rotonda. Eh, papia di so? Ah, ma ta siempre siempre cuminsa. No se oyendo alia, oyendo bo ta alia. Nochi bon tardi, Evo Zaragoza. Feliz aña pa henter pueblo, bosnan tur na bosnan tur na cose. Tende, mi tin un sugestion no. E cuenta di vacuna ei, ami ke bisa pa e hendenan cu tin miedu, pasobra ami asina ke yega mi ta vacuna, si nan ke mi ta bay prome tambe, pero tende ki ta bay pasa aki. Hulanda a sali ta usando e vacuna caba, ke mende si mester tin pa wak con e reaccion ta cu laki ta, nos tin e ventaha. Ku nan ta mirando loke ke kos ta hasiendo awor aki, anto si e tin bijwerking of no, e ora ei nos ta sa, anto e ora ei nan no por bay manda un kos ku nan sa ku tin bijwerking. Ke men di, ta e ventaha ei nos tin, mi ke bisa pa esnan ku tin miedu, Ke úniko anto. diferensia, ke úniko diferensia, mi ta, mi no ke diskriminá, pero kada kos ta traha riba un rasa, otro si, no? Awel ya, pero, pero ta Of kiko por, ora ei ta. por traha riba un rasa, otro. Awel bon, awor e rasa di nos aki, nos nos tin laboratorio aki na aki pa saka kos pa nos Nos no a rasa? test, no, nos no a test. Awel bon, e ora ta loke ku nos haña, nos tin ku bai pasa riba dje, pero si esun ku no ke test, e ta den e peliger, paso ku ku test, si bo tin ku muri, bo ta muri ku test o Mi no sin a test bisa esei, tambe. mi di mi no sa ki influencia tin riba cierto rasa. Mi no Pero sa. ora e mester hasi, e mester hasi e diferencia na Hulanda kaba. Bon, tin na tin caminda cu hende a No, si muri. e bana di ainda. E bana di? Sorry. No, el a bai. El a bai. El a bai caba? No, si tin tin indicacion cu tin, mi sa cual cua cua pais de No, Noruega. Noruega. Noruega Ah, tin, bueno, hopi hende Noruega muri tin di un bijwerking. problema. Si, mi Pero a mi no sa. Noruega no ta un rasa. Dus, Mi no e, tin. e lo ta otro cos. Por ta. Unico cos, ami no sa ta ki ki influencia tin. Bon, tur e bacunanan ta bon, pasobra nan sa cu un video tambe Boshi cu bo, mesmo. cu bo usa esun di Rusia tambe, bo ta netjes pero bo ta bira carpachi. Oyente bo ta liga. Nochi, Bisa. ta mi mes atrobe. Tende kinano aña caba cu un sistema di sinberguenseria Dat sucede. den parti di comerciantenan di mala fe, el a habri aña 2021 cu e mesun sistema. Kieta. Wak, Hendenan ta usa e sistema ku bo ta skibi den korant tres bia ku bo ta buska hende, bo yu hende nan no ta reakshoná riba yu hende, anto kiko ta pasa? Ora nan ta bai na departamento di labor, mi sa ku nan ta bai ku sèn den nan saku boi mesa o ariba mesa, ora nan ta entregá nan advis na gobièrnu, e pèrmit ta sali pa hendenan haña trabou, anto su nan na Boneiru tin ku keda sinta kobra ocho por shento, ochenta por shento. Ami ta kere bosnan ku ta den sindikalismo ku kon ei mester para duru huntu ku gobièrnu pa para e sistema di bagamunderia di mala fe Pero aki. gobièrnu mes ta duna si no? Ta, si mi sa, pero gobièrnu ta duna, bon sa ku gobièrnu ta tur kos ta advis, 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 advis. Ta ta un par di hende ku tin mester trabou a bin serka mi aki bisa mi dor ku mi ta papia na radio ku kiko ku tane ku boda si mi por bis'e pa nan. Ta p'esei mi ta bis'e. Ku nan mester wak e sistema e kuenti buta den koran tres kuatro bia despues bai seka departamento bisa nan. Ma mi sa mi ta papia riba dje tambe. Prome ku bo sera un oyente duna bo un sugerencia si e kaya djabou keda yama kaya djabou pero yama e Si rotonda. mas kuche mas kuchele awor un ta ami ta disidi riba di un No kaya no na no Boneiru pero ki bo ta haya di e sugerencia? E ta masha bon. Algo mester pasa si no. Ma komprende. Ok, danki Dufi. Anto ora boso wak sigui e asunto di kuenta skibi den korant ei, anto despues kere manda buska hende Mi djafor. ta bai, mi ta bai splike esei Pasobra tambe, tin basta pasobra mi hende ta. por nada ki nan kaba ta kobrando 80%, No, nos no mi ke ta, mas. mi ta, mi ta splika bo esei tambe, pasobra tin hopi mal Ok. informashon ta rondoi nan. Pero nos bai riba e rotonde. Shownan. Awe nos ta diesocho di januari. Segun mi e wega di rotonde ke kuminsá eksaktamente dia ku mi a baha ku ferlòf, ta diesun di desèmber. Pasobra e idea tabata ta ku diesun di desèmber lo e a lo a habri e rotonde pa tráfiko. E motibu ku a duna tabata ta ku e rotonde falta e último Toplaag y por si bo habia asina riba conseho di RNO, heavy equipment lo por kibra e asfalt, anto e ta trabou perdi. Dus wanta cu habié te ora cu e toplaag bin riba dje cu ora cu trabou cuminsa. Nos ta bin bek riba e COB. Oyente bo ta na liña. Debe nos ta wanta un rato pa mi splika su. Oyente bo ta na liña. Bon bini. Bon bini, danki. Eh, mi wou di tur auxilionan ku nos a pidi hopi aña pa e kaminda di Yatubako. Yatubako. Bunita. Gracias na Dios ku awor aki esun konformí a laga dreche. Sí. Nos a yama danki na na Rafael Damaso, sa hasi un bon trabou. Sí. E kaminda keda mihó ku kaminda di asfalt. Asina mi a komprendé. Anto eh. Anto el a alete na Washikema, no? E pasa te di Lagun. Hopi aña. Te un el a alete na Washikema? Kibra boy mi auto. Mi pasa te di Lagun. Pa mi yega barai kata. Hermano yama masha danki na esunnan konserní, masha danki na Rafael Damas ta hasi un bon trabou. Awo Janske, Janske. Kubrí mantin Cabo Verde. Wak un ratu Janske. Janske tende, e kaminda la dreche te na Washikemba? La na na dreche na dreche te na barai kata. Te na barai kata. Te na barai kata. Ok. I na sigui na sigui bai ariba. Nan ta sigui bai ariba, ok. Nan a sigui bai ariba bai banda di defuntu Narciso. Ok, Mi danki. sa tene, pero ami a jaba masha, ami a keda masha kontentu. Ba, si, bo, ba, bai yama nan bin dal un salu? Abla? Bai yama nan bin dal un salu? Ah, mi a keda masha kontentu. Ah, bo. A yama masha danki na e bon trabou pa di Rafael Damasus. Hopi bon. Ok. Ata, ata e boneriano re ril a sali. El a critica, el a bisa gobierno ta laga nan na caya, caminda drecha, caminda tabata malu, mulina. Awor cu el a drecha, el a sali bisa sin mira color di partido, Yama yama danki danki. ca dreche. Asina nos mester siña biba cu otro. Gobierno, scucha bo pueblo. Cumpli cu bo pueblo, pasobra esey bo ta sinta einan pa bo duna pueblo servishi, no bini cu ningun smusha, pasobra nos no ta kere den con ey, sirbi, anto pueblo ta keda gradicido nan. Bo mira un cochi aki, drecha su camino, biaha bay su cunucu. Oyente bo ta na liña. E shon cu ta yama na app, por fabor no yama na app, boy no yama na app pasobra e ta drenta. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Oyente bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Skuchando e programa no tokante di e virus ku tin awor aki, mi ta kere ku tur hende mester analisá wak kon e virus a funshoná. Ta dos kos na bisa bo mester hasi pa bo no wòrdu kontaminá. Korekto. Tene distansha. Korekto. Tapa boka. Anto Si hende higiena. leu Lava man. Anto higiena. Si lava man tambe. Si hende leu fe di bo, Sí. bo no tin mester tin tapa boka. Correcto. Nan ta bisa. Correcto. Bo como manera si bo ta den un circuito mas Te bo chiquito, tin cu mas haci ta hende cla. otro, Te bo tin ta cu bo haci. vacuna. Pero nochi, awor ki nan a bin cu vacuna, cu tur e cosnan igual, e virus ki por caba si e medidanan cu nan ta tuma di lockdown, te esai nan mester comprende, e medidanan di lockdown ta pa hendenan no no agrupa, no agrupa, paso e cos ki ta di hende pa hende e ta bay, e cos Si. ki no ta coco ta den aire. No. Anto ora cu no tin hende pa e pa e pega cune, Ay, un camin ke ta caba. Ja. Anto un di mester, un di mester yun yun vacuna, un di mester nada. Nos mester comporta nos mes pa tene e distancianan aleha for den grupo grandi modo cu no por contagia otro. Ja. Y kico a pasa? Ora cu un hende tin corona no, puntra hendenan kak bay cas cu tin e malesa ey, kico remedi nan a duna nan? Nan a duna nan nada, ke men ta aleha pa aleha bo mes fe Si. hendenan keda tanto dia ey den nan, despues tanto dia Nan ta test bo bek, bo ta kla ku bo sali bo bolbe bai den komunidat atrobe. Sigur sigur. Si bo isolá bo mes e ta kaba. Si. Anto pasobra ora ora ku bo a den karantèna òf ku bo a pa den dies dia, dieskuater dia ei, nan ta duna bo remedi, nan nan ta resetá bo yu remedi, ta abo mes usa bo konan pa aliviá e e problema ku bo tin pa bo por sali for di dje. Si. Sigur sigur. Anto masha fásil e koi ta komportashon di hende. E palabra ei, ripitié. Ta komportashon di hende Ei no sta. ta evitá Ei no ku sta. e e e virus ta plama. Sigur sigur. Bo komprendé? E problema ku nos tin ruman, nos no ta nos so riba e planeta aki. Si nos habri e porta ei, ku grupo grandi, laga nos kohe, laga nos ta honesto, si na 2019 yega 657 mil turista ku avion. Dus bo mester tin un otro sistema si pa bo yuda proteha. Anto esey por ta e bakuna te na cierto distancia. Pero en ta to tur ta Nos ta depende di turismo Laga riba mi isla tene aki. ultimo yamada pa mi cabe cu e rotonde pa nos por discuti cu rotonde. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi con ta ayi? Bon bai juffrouw. Felis Mi aña ta pa. contento cu asi tur cos felis felis aña cu tur cos pero mi ta contento cu bo ta bek caminda cu nos cada un por expresa Sigur no? nos pensamentonan nos sintimentonan Sigur cu nos sigur. tin. Tocante di vacuna mi tin cu bisa ami manera cu e guy a caba splica ora te tocante di e e virus ora cu nan bisa bo tin of laga e tin nan manda bo tanto dia e con ta bay? Si. E ta bay. Ami mi vacuna cu ami ta haya mi ta haya directamente for e bin creador. Ok. Ta punto number uno. Antobra ami no ta haña ku mi mester pasa esunnan ka sinti ku nan a depende di riba e mundo aki ta hendenan ta disidí pa nan laga nan pasa nan vakuna si nan ke. Ami si no ke niun sort di vakuna mas ku no ta esun di Kreador. Anto mi ta kontentu ku tur e. Ke mende ku e reakshonnan ku mi a tende tokante di e rotonde ku nan ta bezig kuné na na Noord Saliña òf so, bèrdat e ta kue kuater deferente si kaminda òf deferente mas mi no sa unda nan ta bai ku nan dun'é bèrdat e nòmber di dòkter Hermelijn pasobra e meresé e meresé e ta nochi tambe sa bon bon. Hopi kos di e dòkter kon e ta sali bai unda e ta sali bai kua punto nan leu kaminda ku otro dòkternan no ta yega e si tabata yega. Sigur sigur. O no? Sigur sigur. Awel e merece e ami ta haya mas miyon ta ku nan traha pone nòmber mes ku nan a pone zuster van Roosendaal keseinan ayinan nan ta un bon retondo di di dòkter Hermelijn. Ta hopi bon. Perfecto. Anto mi ta contento cu bo ta bek nochi. Bo sa bo haci hopi falta. No ami ta bisa, pero mi ta tende den pueblo no y pasa, ki dia nochi ta cuinsa? Ki dia nochi ta cuinsa? Pasobra ta aki nos por expresa. No, sigur, Aki sigur. nos Mi por ta hacié, mi ta hacié cu amor. Natural mi mester a carga e bateria un tiki. Cas tambe a pidi un tiki. Mi ta comprende, pasobra mester, Sigur, sigur. mester di sosiego pa por sigui. Ta berdad, ta un berdad. E Bon? e edad e edad tambe a cuminsa tuma un rol. E edad si, ta di nos tur toch? Pero ya, nos ta keda fuerte, Nos ta nos haci, ta nos keda ta ta haci cu pidi amor. Dios pa sigui proteha bo, cuida bo pasobra tur ora mi a bisa, experiencianan cu mi tata laga atras, ta fe abo mi tin cu saca nan. Ok. Dicon? Pasobra ta ey bo ta tata, e a bisa bo. Bo a comprende mi? Ma compre. Pasobra Dios sigui bendiciona bo pa mi por saca. Den laatste un jus ku mi ke saka di mi tata, pasobra hopi bia mi ke sa kos, anto mi tata a bisa mi, mi kasá defuntu tambe, Juan Jacobs a bisa mi, Seka nochi, nochi no tin e diploma di ta un abogado of so, pero e e sa tur e reglanan. Ah bo. Bo a komprondé? Danki, Anto ruman. ta ami mes. Ami ta neglesha bo, pero sorry, pero tin ora cu ta yega cu mi tin cu yega cerca bo. Bon, bon Bon, ori. no ta nada, danki ruman. Danki, Ok, danki, danki, danki. anto Feliciano, feliz aña. Ey. Y cu Danki, wak danki, tur. danki bisiña di mi yu. Si. Ta bon. Ok, bisa wak mi di, no tur ora mi ta tene su propaganda nan pasa, no? Ok, bon bon. Ok, Ayo. Lucy, chao. Ayo, si. Rosa, e boy? Yo. Ba, boy papia bo. Boy papia bo. Ta ki atrobe. Ta riba ki bo a mande bo? Riba riba celular? Guarda mi celular mande koe graba. A mande graba? Ke pasa ku mi tambe ta haciendo koe idiota ora. Si bo de si, baye? Si bo si baye? Hallo. Ta mi un opinion ku mi tin den henter e situashon di coronavirus aki pa ku Boneiru, mirando kon e situashon ta ku nos ta bisa hendenan ta keda efektá na Boneiru ku coronavirus, pero mi remarke ta nos ta preokupá nos mes akinan pa nos salú pero nos ta laga e porta gran habrí pa Ya, pueblonan di djafó di Hulanda, di otro paisnan ku no sa ku nan situashon ta mucho mas pió ku no ku nan tin nan situashon di coronavirus fo'i control, pero tog nos ta sigui laga e hendenan ei drenta via aeropuerto, antobra despues nan ta bisa ta e boneriano so ta keda efecta ku e situashon di coronavirus ku e sifranan ta aumenta. Ta un kos masha lamentable, anto mi no ta kere ku nos ke nos ta biba Riba un isla kaminda ku hende mediokre ta biba. biba. Pasa un felis atardi. Danki. Esei ta Boy su opinion pa tene portanan será. E ta opinion di dje. Pidi bek riba e rotonda. Warda un rato pa mi splika e rotonda. Bo Feliciano? Si, e e motibu ku nos a komprondé tabata ku tabata ku mester bini e tòpla. Djei a bini un buelta. Den un kolega radio emisora a bai un e diseñadó di rotonda. Ku a pinta e retònde riba instrukshon di Ministerio di Hulanda. El a splika ku el a pinta e retònde. Ku ta señor Angelo Clarenda. Angelo Clarenda. El a splika ku e retònde ku el a pinta a haña aprobashon. El a splika ku e retònde aprobá a wòrdu hinká den un bestek. Esun aprobá a bai destaho públiko. El a duna un konseho ken e ta kere ku ta e kompania ku lo por traha e retònde mihó. Final di storia, e kompania ku nos konosé na Boneiru, BWM, a haña e trabou di kontratista. Esun ku ta duna òrdu ta gobièrnu via RNO, esun ku a duna e instrukshon, e proyekto. Anto meimei nan dos tin un direktievoering, esun ku ta supervisá, ku ta esun di un kompania di Kòrsou, CEC. Den e entrevista ei señor Angelo i riba otro media sosial a splika ku definitivamente su diseño original a keda kambiá. El a bira mas chikí. Ke konsekuensia segun e, òf segun e, segun hopi hende, ku ekiponan pisá manera kònteiner ku kompanianan ku ta transportá karga for di afó di kuarenta pia no por lora. E truck di cu ta hiba combustibel di Curoil, e grandi, no por lora. Y otro equiponan pisa grandi lo no por lora. Laga mi bis'é 360 grado rondó dje pli. Ke ban bisa el a bini caya djabou, anto e ta lora rondó di rotonde, bole bay bek caya djabou. Of e ta lora rondó di e rotonde pa bay parti pabou caya Amsterdam. So el a lora el a usa mitar di e retorno mo di papia. Si e bai pariba no, si e bai ben tort ta ta mes komo un bocht el a kohe. Ok. Nos a hasi, juist, nos a buska informashon seka e kontratista. Dikon? Pasobra ta tres aktor tin den e e proyekto aki. Anto mi ta lamentá inmensamente atrobe ku un di e prinsipionan básiko di bon gobernashon ta transparensia. Ta plaka di pagadó di belasting ta paga e proyekto ei. Anto no bin bisa mi si ta plaka di Hulanda, pasobra nos plaka di Boneiru tambe ta bai Hulanda komo pagadó di parti di e belasting ku ta yega Hulanda. Bon, e tres aktornan ta e dunadó di òrdu, doño Koch, ku ta gobièrnu na nos nòmber, e ta e supervishon ku tin ku wak ku e ta hasié bon, anto e di tres ta esun ku ta ehekut'é, ku ta e kontratista. Ta meskos ku ta un kas, wòrdu ta doño di e tereno, wòrdu ta laga un hende pinta su kas p'e, anto e ta pidi un hende kontrolá ku e kontratista ku ta traha kas, Ku ta traha kas ta hasié bon. Ke ta pone tres kamber, ke ta pone kamber na altura ku bo ke, ku ta plafòn, whatever, tur loke tin bunita di e kas. Korekto. E úniko hende ku por kambia E diseño. e diseño ei ta Wòti komo doño di kos. Korekto. E e e supervisor no por kambi'é, e kontratista no por kambi'é. Oke. Te awe doño di kos no a sali bisa nada. A lo menos ami ntende nada, mi sa ku wòrdu a tende riba kaya òf riba otro korant, mi ntende nada. No, no a sali bisa nada. Ok. No a bisa nada. E e investigashon ku ami a hasi ta indiká ku ora ku e ku definitivamente ta atmití ku e diseño a wòrdu kambiá, e rotònda a bira mas chikí. Punto. Esei no tin diskuton, diskushon riba dje. E ta mas chikí. A bisa e ora ei pa a wak ku e ta funshoná, a bai tèst'e na Trai Montaña. A imitá henter e situashon Trai Montaña, a invitá un di e kompanianan ku e trekker ku kuarenta pia i a invitá Q-Royal ku su trùk di mas grandi pa lora rondó di rotònde i e informashon maña ku por. Ora bo puntra kon por, Nan a bisa mi, Sí, pasobra e ta usa parti di e rotònde ku ta pila ku ta di klenku. Pa bo subi riba dje ku e trekker òf e loke bo ta traha riba dje. Sí, mi sa ta kua ta subi promé, ku e trekker ta subi òf e patras. Mi sa ora bo ta lora. E trekker no subi riba dje. Ami kore nunka trek grandi. E trekker no subi riba dje. E parti patras kaminda ku e ta subi riba dje. Ora e kabe lora. Sí, ora den esun di. Van de tweede of e parti, e parti di patras ta subi riba e e e parti. Si ke lo rondó kompleto. Si ke lo rondó kompleto, si. E ora el a splika mi ku esei tambe ta parti di kaminda. Mi a habri dos wowo, pasobra mi a bisa, Kaya Zuid Nikiboko tin un pida ku ta kaya di asfalt, anto tin un pida koló kòrá ku yama fietspad. Pasobra mi ta ku e kas di bo papa, bo papa no por parker outo riba e pida kòrá ei. No, no fietspad ei. Pero ta parti kaminda. Sí. Ke men e por bisa wèl mi ta us'é komo parkeerplaats, pasobra ta parti kaminda. Dus mi pensamentu lógiko ta, bo no por bisa mi ku bo ta usa. E ta nan a bisa mi si, pero pa mi no ta lógiko ku bo ta usa e klenku tambe komo parti kaminda. Ora dikon a hasi asfalto mesora? Si, dus mi no a komprende esei muchu bon, ma a keda palabrá ku mi ta trese e nan di BWM den. Señor Bartolomeus. Si, Bonifacio, direktor, pa nos diskutí riba tur loke tin di trabe ku kaya. Awor ki ta nan ta haña e, laga bisa, e claim. Pero e don e curpa me no a sali bisa nada ei no. Pero un dado momento ora bo a bai un aanbesteding, bo a bai riba e pintura cu tabata tin. Ya, t'esey, t'esey bo a bai riba dje. Bo a duna bo prijs riba e pintura cu tabata tin pa traha e rotonde. Awor, ora e cos a bira minder werk, menos trabou, pasobra e rotonde a bira mas chikito, e diferencia di e placa, pasobra bo a duna un bedrag, awor e diferencia e tambe a bira menos? Awor, teinan tin dos cos. Bo tin, bo, bo punto ta super balido. Pasobra si na besteding. Bo a bisa ta un miyon e tabata ta. Bo a schrijf in pa un miyon. Ora bo ta ehekut'é nan a bisa bo hasié chikí, el a bira ochoshe mil, a sobra doshe mil. Esei ta bèrdat. E pregunta ta, ta pa ki ta pasa ku e doshe mil ei? Ta un kaminda otro ta bai pone? E otro ta ku ora bo ta na aanbesteding ta bisa bo si, pero nos ta bai hasié mas chikí. Don e kurpa atrobe. Anteor ei bo por schrijf in pa un miyon. Schrijf ocho shen mil. E prijs ke ta bira. Korekto, si. Dus pero mi ke haña motivashon dikon. Loke mi a tende riba kaya ta ku pasobra e sèn no ta yega disidí di hasié chikí. Ku otro palabra, mi ta kue bo kas atrobe. Bo kas ba balot'é, ba pint'é, nan a bisa bo e sali 130 mil dòler. Ba bai banko, ba pidi un hipotek di 130 mil dòler. Trahando e kas, si e sèn no yega, Ta bo debe buska mas sèn pa paga mi ku ta kontratista. Pa refinansiá bo hipoteka òf bo fiansa. Òf, si fe ora ku e kontratista mir'é ku a bisa tene mi por trae kasi pa 130 mil, ta 120, e ora ei abo tin ku pidi bo bo diseñadó mishi kuné, hunga kuné, hasi e kamber di tres metro, hasi e dos metro i mei, nan bo di papia. Ta, asina. Sí, pa yega den e margen di e budget ku bo tin pa trae. Ku otro palabra, nos, ami ni abo no ta tékniko, pero nos sinti lógiko ta bisa nos, bin splika kiko a pasa. No, ta bon tambe un damentu, wak, bia pasá ku a traha e rotonde, no, di e di Van der Tweelinannan, e práktika di wak ku un trekker por lora den dje, te einan la tuma lugá. Ah, si? Si, te einan. Pasobra mi ta kòrda señor Novil a bin splika ku nan a hinka e trekker aden, laga e lora, nan a pidi e don Andres pa bini pa lora den dje pa wak e por lora. Te kon e bia ke bai trae montaña? Ta ta kiko ta ta e diferensha? Es mas, e argumento ku a usa ku falta e tap laag ku kon ei, tambe ta un argumento ku montaña ku ta ku ta válido tur kaminda usa. Temporada ku a drecha net bani Aris ei, bani Pachi's Place i nannan, bo sa kuantu rato e ku e keda ke lag abou so prome ku a bin pone top lag riba dje? Bo sa kuantu heavy equipment ta lora ei nannan bai ke bisa landfill, landfill, landfill ta djei nan ta lora riba e lag abou di ku en daña? Ma como di? Di ku en daña? T'esei nos tin como informacion, ami cu bo den radio aki, nos ta bay invita BRM y nos ta invita director di Aerodom of e diputado, bin duna splicacion, nos no ta laga e drumi. Oyente bo ta lia. Eh Nachi, bon tardi. Feliz aña nog, nog, hasta nog ainda. Danki. Tur cos bon cu stan, bendicion di Dios. Nachi, ta sucede algun cos straño for aña pasa, of basta tempo caba ta Boneiru aki, cu ora bo bay un supermercado, Bo ta kumpra un kos, un un merkansia ku bo mester, pero bo bai paga tur mayoria di e kosnan ta dieshete nobenta i nuebe òf ocho nobenta i nuebe òf ocho nobenta i sinku te ku nai. Pero awor ki ta pasa esun sèn ku nan mester duna bo ei Nan ta duna bo, nan ta duna bo. Awor mi a konta nan, si mil hende bin tuma, bo sa kuantu sèn hende ta kana riba bo? Anto ta tin un temporada ku nan a bisa ku nan ta bai, si bo ten 99 bo ta bai sero. Òf si bo tin 96 bo tin bai 95. Pero e negoshi grandi nan ta tuma tur sèn. Bo ta plèdi ku nan ta nan pero awe mi a bai panda tur mi ta bisa pasobra mi a bisa nan ku mi ta bai bai radio ta koi. Panda tur a bisa mi niun negoshi no ta hasiel. Mi a bisa nan imposibel. Si bo bo mester duna nan sèn. Yo nan tin tin sèn. Mi di wèl ami mester bai buska sèn. P'esei bo sa bo sa dun'é nan sèn. Pasobra mester dun'é nan sèn ora un sèn. Òf, hasi tur ko Mi ta bai na splika bo 95 segun òf mi kon e sero sero. regla ta. Mi ta bai splika bo segun kon e regla ta. Segun mi, e regla ta traha dos banda. Si e preis no yega 95 sèn, bo tin mester paga. Si e ta 96, 97, 98, 99, nan no ta duna bo sèn bèk. Te ta traha dos banda. Sí, pero un dado momento bo tin wak tambe den forma ku ora bo ora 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 sabi si si ora bo bai ora bo bai kompania no no ku no tin sèn ora bo bai kompania di agua ku elektrisidat ku nan kobra bo nan bisa por ehèmpel 23 sèn e mucha muher ta saka dos sèn fe den su ka pone pasobra nan nan tin sèn tur ora kompania e ta nabe nèchi nèchi. Esei si ta bèrdat. Pero negoshinan. Na supermarket si bo So, no, no, correcto. Segun mi ta esei tabata e regla, tabata así e regla ta, to? Te ku no benti Lei, si. la bira lei? Si, ta un lei, lei ta así. Ta un lei ta, pero no ta obligatorio. No, e ta obligatorio. E ta un lei ku si bo ke, si e ta no Pero te kuenta ta, no benta. Si e ta 91, 92, 93 sèn, Bo ta paga 90 cent. Correcto. Si e ta 94 cent of ta 93 tambe bo ta paga 94, bo ta paga 95 cent. Correcto. Ya? Anto si e ta no si e cos sali 92 cent, nan mester duna bo 5 cent bek. Sali cuanto? Wak, si el a si el a si el a sali 9,92, Si. Of anto bo a 9,91. duna 10 dollar. Nan mester duna bo 5 cent Ah, bek. ok. Bo como di, nan ta duna bo dies sinku i nueve noventa i sinku. Si. Of dies cent bek. Ta nueve No, noventa, ah, dies dies cent cent. bek. Dies Dies cent cent. nan duna bek. Pero si e sali 94, 93 of 94, Nan duna bo nan tin sinku. duna bo 5 cent bek. Anto 97 nan duna bo nada bek. Si. Awor si nan ta cumpli cu e regla aki. Si, pero bo bo contesta, awor 97, 98. 97, 98 Nan nan ta ta duna bo duna cent bo bek. nada. No, nada. No. Ke men, si mi ta un tra un. Pero bo mester pag'é. No, mi ta komprendé. Pero si mi ta un homber sabí, un komersial sabí of ladron, komo ke yama mi, mi ta hasi tur mi kuenta, mi kosa noben, nuebe noben shete. Ke men tur hende mas gana tres sèn riba Ta nan. p'esei nan a hasié nuebe noventa i nuebe pa nan no wòrdu tildá di e kos ei, pero t'esei e ta sali. Pero la, mi Al hasié fin i nuebe al noben, kabo. si mi hasié nuebe noben nuebe, meneer tin rason. Si un miyon hende bin kumpra ta un miyon sèn. Anto si e, si e sali nuebe noventa i shete o. Ta un miyon tres, be tres sèn. Ta mesun banda ta kòrta. Ta Dus, kòrta dos nan banda. a hasié pa lokual ku bo ke men, pero nan no hasié asina ekstravagante pa nan no kai ariba. No, anto bisa Pero bi te mesun bisa kos e ta Anto hasi. re Union di Konsumidó, Nochi Willem ku su sindikatonan mester yama gobièrnu, bisa gobièrnu tende kos aki a krea abusu. Punto. Pero e ta e ta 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 lei el a para No, anto ora mester cuminsa cu e rol y seng y kende y kende meneer tin razon. Pero e locual nan tin cu haci ta kita e seng. No, Juwelo. Si, anto haci tur cos rondo, 90, 95. Correcto. Anto sta mehor. Anto bo no mag tin un prijs cu ta caba na 96, ni 97, ni 98, ni 99. No, E ta caba na 90 of na 95 of na e nul. Si, nul semper, nul cu semper. Klaar, af. Af. Pero bo no tin problema. No, ok. Aso bo nos 5 minuut nochi. Dal bai. Pa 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 un hende yama over di rotonde. Ah, si, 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 dal bai rotonde, dal bai rotonde. Dal un koi rotonde, un hende yama papia over di rotonde, kiko ta pensa? Paso e berdad. No tin na liña? Isa buta. Hallo. Yuhu! Oyente, bo ta ei? El a bai, sorry. Yama bek. Yama bek, yama bek. Si. Aki nos No, cuatro ke minuto pa hoy. mi e retorno, e retorno no ta kla. Asunto di retorno no ta kla pa bo. No, pasobra ta, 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 oyente bo ta dia. Anochi, Dal bai. Watty, Feliciano bon tardi. Mi ta mi ta kere a papia algu no riba e virus, e pandemia to Bisa buta. ku ta ku ta asotá no Boneiru so pero rònt mundu. E ta un pandemia ku ta invisibel, bo no ta mir'el. No. Anto bra nos tin ku bai tene masha hopi bon kuenta. Pasobra ora ku un virus ta invisibel. E ta peligroso, e ta pió ku guera. E si Niun ku virus ta, tiramen. tur virus ta invisibel. Sí, korekto. Enton ya, esei ta bèrdat, pero esaki a asotá nos mundu hopi duru. E el a kue hopi duru i hopi hende a muri kaba. Antobra mi ta ripará sí ku nos mester kuminsá na komprendé ku e ta un vírus ku ta invisibel i tambe ku nos mester kuminsá pensa ku esaki ta un man di un poderoso ku ta mas haltu ku nos, ke tin mas poder ku nos, anto ke ta mustra nos ku mundu no ta bai bon. Sí, pero Pasobra mi ta. si aña pasá tambe ta tine. Ta un, ta un kos ku kada bia di, kada tempo, tempu ta sali un virus peligroso. Pero korekto. Pero ora ku bo mira ku kada ta shen aña pasá e tabata pasa, pero tabata ta bin un medida kruel ku tabata destruí e mundu kompleto. Sí, pero e úniko diferensia es ku nan shen aña pasá no tin avion pa nos bula bai otro kaminda, e ta kaminda e nanse el a keda plama ei banda. Korekto. Ku e grip spañó ta den Europa el a keda pasobra e chèns di bini aki banda pasobra ta tin avion pa e nan bula bini otro kaminda. Korekto, esei ta bèrdat, pero laga nos kuminsá pensa si pasobra ami Mi no ta ka ami i Biseros ta sinti ku hendenan a bira kara pa Dios. Nan no ke mira Dios mas. Nan a bira awor ku nan mes ta Dios. Awor, Ibi, Ibi, sa, sa mi ke lanta e diskushon awor aki, pero mi ke djis puntra bo, si bo, mi ta bai manda un video pa bo kaminda un pastor, no, si, si ta mi ta papia Dios, lo mi, lo mi hari barika yen ora mi a mira e pastor ei. Ta balia bira kabia abou, a balia break dance dilanti dilanti e nan, pa despues mi tende, pa despues mi tende ke ta maya covid. Korekto. Dus mi no ta muchu hende pa bai drenta den e direkshon dje diskushon. Korekto, si, Manochi, mi ke hasi bo un pregunta, no? Ta un palabra ku ta wòrdu papiá rònt mundu. Si. Hustu tin ku paga pa Esei ta pekadornan. semper, esei ta Awor, semper. bo a komprendé mi? Anto obra. Nos tin ku sera. Dal bai. Bon, anyhow, Mañan mi ta nos, mañan respetá. tambe tin turno liber mas. Mañan tambe Sí, tin bin korekto. trempan Mi, aden. mi ta sigui mañan Bin tòg. trempan aden. Anyhow, masha bon. Shona, Ok? danki pa skucha nos e promé dia. Mañan nos a dal bo duna bosa un turno liber mas pa riba djarason nos kuminsá ku nos invitadonan te kaminda nos añanan. Te mañan ku Dios ke, danki pa kontribuí ku nos awe. Kòrda rotonda ta keda pendiente. Bo por bin kuné mañan. Te mañan. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.